أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا رسول الله، بعثه الله تعالى بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه واستن بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Handani ngarishukuriyao Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala, Mnyezi Mungu ikao ndo yaritsunguwa, yaripveha harumwa tengwe la khairi hama nda linu. Tengwe la mbepvoni bimashiati Llahi Subhanahu wa Taala. Tengwe ikao ngaritarajiyo hosoni mwa Mola Rabbul Alamin, yarinike ze khairi zidjihundrao harumwa tengwe hama nda linu. Mnyezi Mungu yarinike ze fadhila ne ze adjiri zitso ntsashi zidjihundrao harumwa tengwe hama nda linu. Watukufu wa Islam, kabla raha nedjandjiya harumwa hombeleya ze ndjema, na hombeleyana eza khairi, na mnisamihi nirohe harumwa ye ada yahatru ikao rihaniyo, ya ukana eka randise darasa, si hombeleyana ze dua za khairi, riombeleyana eze ndjema, ili Mnyezi Mungu yarikubaliye za khairi. Sha o usiku wa leo unu tsitamani nandise ye darsa yahangu yinu ha namna yindrwadjine ikao karidjazoweya ridjwandisa ze darasa zahatru watukufu. Tsitamani harumwa ye darsa yinu nionese ndrongo mbili hwenda ndrongo ndraru, ikao ze ndrongo izo ngazihundrihanihao hosoni mwa wandru ikao ngwao harumwa tengwe hama nda linu. Mana ngapvo wandru wendji ikao ngwahudhuriyao harumwa marengwe hama nda yanu, sha ha masikitifu, ula utukufu wauhundrao harumwa marengwe yanu, ha masikitifu kwatsudjuwa. Wandru wendji ikao ngwandjio harumwa ze darasa, ngwandjio harumwa marengwe ya khairi hama nda yanu, sha, yani kwadjahundra bahati waeleziwa zila fadhila na ula utukufu ikao ndo Allahu Tabaraka wa Taala yauhantsiza o wanadamu ikao ndo wadungao marengwe hama nda yanu. Ngapvo ndrongo nne, ikao ze ndrongo nne izo iladhimishiwa haina mwanadamu ikao ngudjihundro harumwa tengwe hama nda linu, ibidi yashukuriye Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ibidi yasiye sijidani, yambe ukana alhamdulillahi Rabbil Alamin, ngamhushukuriyo bo Mnyezi Mungu, na uhimidiya bo Mnyezi Mungu, pvo wanitsunguwa, wanidjaaliya mengoni mwe marengwe ikao ya khairi, pvo wanitsunguwa, wanipveha harumwa le tengwe la khairi linu. Haizo, namkeradhi rifanye mbao upesi, rionese ze ndrongo nne izo, ikao haina mdzima ndasi ikao ngudjihundro harumwa tengwe hama nda linu, na tengwe mfano mwadja linu nguzihundro, ili haina mdzima ndasi yakinayi, haina mdzima ndasi yadariye, haina mdzima ndasi yafurahi, haina mdzima ndasi yadjibiwe harumwa hula mahala nikao ndo yadjihundrao. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam nguroneso ye ndrongo ya mwando ikao ndo mwanadamu yaihundrao, o wakati yadjihundrao harumwa tengwe hama nda linu, ne le kado ikao ndo Allahu Jalla wa Ala yamnikao harumwa tengwe tukufu hama nda linu. E ndrongoo ya mwando, ngawe mengoni mwa wandru ikao ndo wasamihilwao e madhambi yahao. La ilaha illallah. Bofu, yaani bimujarrad ya ukana ngamdjihundro harumwa tengwe la darasa, tengwe la mawaidha, tengwe la usoma ye dini, ngamsamihilwa ye madhambi nilo nayo yontsi pia. Naam, ngosamihilwa. Ye dalil, ndo mrongozi wa Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Mtrume ngurambiyo harumwa hadith ya ukana, o wakati wandru waparisana harumwa tengwe hama ndalinu, wandru wakantsi, wayeshelezizanao ye mirongozi ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, na usomeshana ye dini ya Allahu tabaraka wa taala, basi ekao mkontsi ngondo watimu. Ayi bimaana, o wandru ikao ndo wadja ho darasani, wakantsi harumwa ye darasa, wadjikonsantre wadungao ye mawaidha, waishiliyao ye mirongozi ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, ne mirongozi ya Bwana Mtrume alayhi swalatu wassalam, Mtrume alayhi afdalu swalatu wa azka taslim, ngurambiyo ukana hindri, ينزل الله سبحانه وتعالى ملكا، أو في رواية يرسل الله سبحانه وتعالى ملكا. Mwenyezi Mungu ngupveho daika. Pvanu rilio pvanu, Mwenyezi Mungu ngupveho daika. Ele daika ilo ngalidjo lifanya ndrongoo hindri? Yele daika ilo Mwenyezi Mungu ngulipveho zabari. Ele daika ilo Mwenyezi Mungu ngulipveho lende lambe ndrongoo hindri? Yao masuala, haina mdzima ndasi yalindao djawabu ulawana ne masuala yao. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ngupveho le daika ilo lidje lambe makalima matukufu yanu. Lidje litiye furaha o wandru ikao ndo warantsi ze hazi zahao, warantsi ze ikao ndo wafanyao, ha udunga ye makalima ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, na ne mirongozi ya Bwana Mtrume alayhi afdalu swalatu wa azka taslim. Le daika lilo wakati ikao ndo lidjao, ngalirumizao ya ukana hindri, ngalirumizao mba, ngalirumizao o wandru walo darasani. O wandru sontsi pia rilo harumwa e darasa, ngarirumiziwao nele daika ilo. Sontsi pia, ra mume ra mshe, ra mhuyu ra mtiti, ra ulo hule ra ulo karibu, madama ritsanganyi harumwa tengwe hama ndalino, ngarirumiziwao nele daika ikao ndo Allahu tabaraka wa taala yalipveha. Ele daika ngalambao, le daika ngalambao ya ukana hindri, قوموا مغفورا لكم. Allahu akbar. Yeka wapvo nde o wandru ikao ndo wadjihundrao harumwa mikontsi hama ndayinu. Yeka wapvo nde, thumma ka wapvo nde o wandru ikao ndo wadjihundrao harumwa mikontsi ya khairi hama ndayinu, harumwa ze jardin za mbepvoni ikao Mtrume swallallahu alayhi wasallam harisufia, hasirifiazo. Basi le daika lila ngalidjao lambe kana hindri, قوموا مغفورا لكم. Yenyi wandru ikao ndo mdjihundrao harumwa le tengwe ilo, tengwe ikao ngamsomao ye dini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, ngamweshelezizanao ye dini ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, na mbeze mdjuhe ba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala hamghufiriliyani, hamsamihini e madhambi yahanyu yontsi pia. La ilaha illa Allah. Bimujarradi mwanadamu ngudjihundro harumwa tengwe la khair, tengwe la baraka, tengwe la mbepvoni, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ngupveho daika, le daika liyende lamwambia ukana hindri, قوموا مغفورا لكم. Pveza udjuhe, o mahala ikao ndo waka wakantsi, ha huishiliya mirongozi ya Mungu, ha huishiliya mirongozi ya Bwana Mtrume swallallahu alayhi wasallam, ba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala haughufiriliya, hausamihi e madhambi yahaho. Iyo neema nkuu, iyo daraja nkuu, ya ukana leo inu mndru hadjihundru pvahanu ikao, o mahalani iho, ngahukao sibabu Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala yamsamihi, yamghufiriliye, yamzimiliye e madhambi yahahe. Iyo nde ya mwando, mengoni mwa ze natija, mengoni mwa utukufu, mengoni mwa ze daraja, ikao mwanadamu nguzihundro, o wakati ikao ndo yadjihundrao harumwa tengwe hama ndalinu, yadjihundrao harumwa mkontsi wa khairi hama ndaunu, yadjihundrao harumwa mkontsi mwema wa baraka hama ndaunu. Iyo nde ya mwando. E ya pvili, haina mdzima ndasi ngutaraji le daho lahahe like harumwa utulivu. Oro wadzadze, oro wababa, na haina mwanadamu ikao nge harumwa daho, ngutarajiyo le daho ilo lizingiziwa ne malaika. Le daho ilo lizingiziwa ne ze rahma za Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Le daho ilo like harumwa tumanina, like daho djitulivu. Tsi bahi tsena le daho ilo lizingiziwa ne sheirumbi ne ze rahma za Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Ishiliya bo mdzadze ikao, hudjo tamani Mnyezi Mungu yasise ze rehma zahahe harumwa le daho lilo. Ishiliya bo mbaba, ikao hudjo taraji Mnyezi Mungu tabaraka wa taala yasise utulivu harumwa le daho lahaho. Utulivu ikao ngodjo udungana ne ze rehma za Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambio ukana hindri, إذا اجتمع قوم, haina wakati wandru watsanganyiha. Haina wakati ikao ndo wandru wakantsi, wo mbaba na mdzadze no wana. Yaani apvasa inu bo mbaba, bo mdzadze, ngawe ho dahoni haho, ndawe no wana haho, ne mdrumme haho, mkantsi pvwadzima, ngamdungao ye darasa. E ngamdjuao ezidjiriyo hau kamtsudjua. Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, o wakati ikao ndo yawona o warumwa wahahe wakantsi harumwa tengwe, mengoni mwe marengo ya khairi, waeshelezizanao ye Qur'an, na hweshelezizana ye dini ya Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, basi Mnyezi Mungu nguwadjaaliyo ndrongo ndraru. Mnyezi Mungu nguwaniko ndrongo ndraru. Ye ndrongo ya mwando, Mnyezi Mungu subhanahu wa taala ngudubiso ye malaika. E malaika ngadubao, ngabaliyao e mapviho yahayo, e malaika ngadubao, yadje yashishiliye wanadamu wala. E malaika ngao pvo djuyu, pvanu rizambao pvanu, e malaika ngao pvo djuyu. E ngafanyao, ngariombeleyao dua ndjema. E malaika ngaombao Mnyezi Mungu yarinike za khairi, Mnyezi Mungu yarisamihi, Mnyezi Mungu yarifungule za khairi. Idhan, yewe kutsutaraji ke makati yanu, ngawe harimwa, yaani, lebe ikao Mnyezi Mungu tabaraka wa taala hasisi ye malaika yahahe, hasisi ne ze rahma zahahe, haurenda, hauburudisha wandru ikao ndo wakantsi weshelezanao Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Idhan, Mnyezi Mungu ngusise malaika, baada yapvo hasisa utulivu, hasisi utulivu, hasisi na sakina, hasisi na rahma, hosoni mwa mahala nikao ndo wandru wao wakantsi, no mahala wandru wao ikao ndo wadjihundrao, reka ngwadjihundrao ho misirini, reka ngwadjihundrao ho malahoni, eka ngwadjihundrao harimwa ye mabalaziyo, madama wakantsi, hahweshelezana Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, na uparana harimwa izo ikao ndo Mnyezi Mungu yaamrisha, ngwahundrao ne mafunvu yao. Sha ngapvo funvu kuu djumwa ilo. Ngapvo funvu ikao lo kuu rahana ilo. Endali, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama ngurambiyo harimwa hadithi iyo ya ukana, Mnyezi Mungu tabaraka wa taala ngudjifakhari hosoni mwe malaika wahahe, hosoni mwa wandru ikao ndo wakantsi weshelezanao ye dini ya Mnyezi Mungu subhanahu wa taala. يباهي الله سبحانه وتعالى بنا. Mnyezi Mungu ngudjifakhari hosoni mwe malaika. Mnyezi Mungu ngwambiye malaika wahahe ukana, يا ملائكتي انظر إلى عبادي. Yenyi bo malaika wahangu, namwangaliye o warumwa wahangu, warantsi izo ikao ndo wakaufanya, warantsi haina ikao ndo zakawashughulisa, haurenda, hausomana ye dini, na hweshelezana ye dini. Idhan, yo ndrongo nkuu ya ukana leo yinu bo Muislamu, ngawe mengoni mwa wandru ikao Allahu tabaraka wa taala ngudjifakhari hao, Mnyezi Mungu subhanahu wa taala ngudjifakhari hosoni mwe malaika, hasibabu ndo wandru ikao ndo wakantsi hahweshelezana ye dini, na uparana udja harimwa za kheri. Yo nde mana ikao ngariparao o wandru ikao ndo walio harimwa darasa, madama wadjuwa ye kheri yinu, ripveze ripartage darasa, ripartage darasa harimwa ze groupe, ripartage darasa harimwa ze messenger, ripartage darasa harimwa mahalani hontsi pia, ili o wananyasi ikao ndo riwandzao hasibabu ya Mnyezi Mungu subhanahu wa taala, wadje pvao ridje rike pvwadzima, wahundre ze fadhila, wahundre utukufu unu, hauka Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo harimwa hadithi ya ukana, لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Kadjatimu imani ye mdzima harimwanyu, tsi mpaka handzize mwananya izo ikao ndo yandzizao e nafsamu yahahe. Idhan, ngariparanao hasontsi pia, ripartage darasa ha windji, haho mahalani hontsi pia, ili wananyasi ikao si uka pvwadzima pvanu ndasi nao, wadje wahundre bahati wadjau, wadunge darasa biidhnihi tabaraka wa taala. Watukufu wa Islam, ye darsa yahatru ya leo, darsa muhimu kabisa. Ye darsa yahatru ya leo, ngeriparao rende radjuwe ze ndrongo ikao zo umenya ye tumu. Nde ze ndrongo ikao, eka huzifanya, o mwezi wa tumu, e tumu yaho ngemenyehao. Haukana ha masikitifu wandzani wangu, ngapvo wandru wendji ikao, yani, o mwezi watru mungodjao, kwatsudjuwa ezi menyao ye tsumundazi, ezi rengezao ye tsumundazi, ye izo ikao ndo ndjo ufanya ye tsumu yahangu ikiri ndazi, ye izo ndjo ufanya ye tsumu yahangu ivundzihe ndazi. Yani izo ndrongoo ikao ngizo muhimu, ya ukana leo inu mwanadamu yende mbio, yadjuwe beisho ha ushashi zila ndrongoo ikao, eka hado zifanya o mwezi wa tsumu, ye tsumu yahahe ngemenyehao, na zile ikao, eka hazifanya o mwezi wa tsumu, ye tsumu yahahe ngezidiyo daraja, ye tsumu yahahe ngezidiyo, yani ngezidiyo avantage na daraja nkuu, hosoni mwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Yo nde mana ikao ngiyo muhimu, haina mdzima ndasi yabuwe mashishiyo, haina mdzima ndasi yende mbio, yahudhurishe omo wahahe, ili yasome, yadjuwe ezi menyao ye tsumu, ili yadjihifadhwi nizo, yarudi yadjuwe wadjau izo ikao eka hazifanya, ye tsumu kena umenyeha, ili yake mndru wa uzifanya, ili yarengeze ye tsumu yahahe. Watukufu wa Islam, ngarirengao zinu zambwao mubtilatu siyami, ndeze ndrongoo ikao zo uminya ye tsumu. Mubtilat asiyam, ndeze ndrongoo ikao eka huzifanya o mwezi wa tsumu, ye tsumu yahaho ngemenyehao. Ayi bimaana ye tsumu ketsu kubaliwa eka huzifanya. Harimwa ze ndrongoo ikao ngazimenyao ye tsumu, zanyisi harimwa mabakiya mayili. Ze ndrongoo ikao zo uminya ye tsumu, ziyanyisi ha mabakiya mayili. Ngapvo ze ndrongoo ikao zo uminya ye tsumu, ikao o wanazioni wakubaliana, kapvatsi divergence harimwa izo. C'est-à-dire kapvatsi nusu wamba ukana ngedjo ukiri, na nusu wamba ukana kena ukiri. Sha o wanazioni wakubaliana ukana ze ndrongoo izo, eka huzifanya o mwezi wa tsumu, yapvo ye tsumu yahaho iminyiha. Idhan, ngapvo ze ndrongoo ikao o wanazioni wakhtalifiana, c'est-à-dire ya ukana, ngapvo waonesa ya ukana eka huzifanya ye tsumu ngemenyehao, ngapvo waonesa ukana ketsu menyeha. C'est-à-dire, izo nde ze ndrongoo ikao o wanazioni wakhtalifiana harimwa izo. Harimwa e lugha ya kimanga, ngapvo divergence entre baina yaho wanazioni ikao ndo wasoma ye fikhi ya kiislamu, waeleza, nusu waeleza fikra, rayi ndrwadjina, nusu waonesa rayi ndrwadjina. Idhan, ngarandisao harimwa ze ndrongoo ikao o wanazioni wakubaliana ya ukana zo uminya ye tsumu ho ujimlifu yahao. Mengoni mwa ze ndrongoo ikao o wanazioni wakubaliana ya ukana zo uminya ye tsumu pvwatsina khilafu, pvwatsina divergence, nda zinu. E ya mwando, al-jima'. E ya mwando, e ndrongoo ya mwando ikao o wanazioni ho ujimlifu wahao wakubaliana ya ukana eka mwanadamu hayifanya o mwezi wa tsumu ngeminyao ye tsumu, nda yinu yambwao al-jima'. Ye fasiri ya jima'u hindri? Jima' ndo mndru hundrana ne mdrumshe wahaho o mwezi wa tsumu pvo mtsana. C'est-à-dire, ndo ukana, woyi mdrumshe yahundrana nde ne mdrumme wahahe o mwezi wa tsumu pvo mtsana. Au ye mdrumme yahundrana ye ne mdrumshe wahahe o mwezi wa tsumu pvo mtsana. Mkinisha mdru ambe kana bofu, engapvo mdru yadjolatse ankili, engapvo mdru yadjolatse sede, yende yambe kana ngwandzo yahundrane ye ne mdrumshe wahahe o mwezi wa tsumu. Naam, o wandru wao ngo wendji, ngapvo wandru ikao wo uka wapvendze wazidjuwe, ra mwezi wa tsumu, ra mwezi utso wa tsumu, eka ye mabibi ya hoho itswani, wo uka na wazitsahao, wo uka watsaha wadjuwe kana pvanu ngasi harimwa mwezi mtukufu, ngasi harimwa mwezi wa, o muhimu eka ye mabibi ya heya, pvala basi. Ye akili ngelawao, ye réseau itrawa, ye kaseti itrawa, o muhimu ndo ukana wanikiwa zile ikao ndo wandzao. Idhan, yapvo leo yinu, ngeladhimishiwao mwanadamu yadjuwe ya ukana ze ndrongoo zinu, eka zidjiri, ye tsumu yahahe ngemenyehao. Na honesa yapvo ndo ukana ze ndrongoo zinu zidjiri o wakati wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. O wakati wa Mtrume alayhi swalatu wa salam, ngapvo swahaba yahundrana ye ne mdrumshe wahahe o mwezi wa tsumu, yende yamwambiya Mtrume alayhi swalatu wa salam, hama nde namna ikao ngaridjo ka hudja rizonese, ya ukana bo Mtrume tsidira, ha ukana tsihundrana mi ne mdrumshe wahangu pvo masihu. Ayi pvo mwezi wa tsumu, pvo mtsana, afwan. Watukufu, ngapvo makati ikao mwanamshe eka hafungwe tsumu, ye mdrumme wahahe ngumtarajiyo, ngapvo makati, ngamredjezo, ngapvo makati ikao, eka ye mwanamshe hafungwe tsumu, e mdrumme wahahe ngumhutajiyo, ngiyo obligé yamenye tsumu, yadjibu ye nida yahe mdrumme. Ngapvo wandru wadjo ushangaya. Bofu, zo za nyumeni zo, ngapvo makati ikao, mwanamshe, eka hafungwe tsumu, ha? Eka hafungwe tsumu, tsumu ya sunna, tsumu ya sunna, eka mdrumme wahahe ngumtaraji, ngiyo obligé yamenye tsumu, naam. Eka ye mdrumshe wa kiislamu hafungu tsumu ya sunna, mfano nde nisfu Shaabani, mfano nde yaumu Arafa, mfano nde mfumoraru, nde yahowa, ha? Nde ze ntsihu ndjeu, ha? Nde yaumu Ashura, ha? Yaani, nde ze ntsihu za sunna. Eka mwanamshe hafungu tsumu ya sunna, baada yapvo, e mdrumme wahahe hadjo mtaraji, au e mdrumme wahahe hamdemande, ya ukana ngwandzo yalale naye, yaani o Usilamu ngo obligéo ye mwanamshe uwo yamenye tsumu iyo, yarende yadjibu ye nida yahe mdrumme wahahe. Zabari bo fundi. Haukana, yaani hokana ye mwanamshe yamenye ye tsumu, yadjibu ye nida yahe mdrumme wahahe, yo farudhi. Na ye tsumu ya sunna, yo sunna, yaani ho répondre. Ho répondre ye mahutadjio yahe mdrumme yo farudhi. Harimwa o wakati ye mwanamshe yafunga tsumu ya sunna. Amma ye yahowa, ye yahowa, ne mfumoraru, ne yaumu Arafa, ne ze ntsihu ndjeu yo sunna. Idhan, leo yinu, eka ngawe na entre ya sunna na farudhi, ye aula ndo ukana utekeleze ye farudhi, raha wedja tekeleza ye sunna. Ye aula ndo utekeleza ye wajib, ha? Baada yapvo udjo utekeleze ye sunna. Idhan, eka mwanamshe hafungu tsumu ya sunna, baada yapvo, e mdrumme wahahe hadja wakati ukana ngumtaraji, ne mdrumshe ngena tsumu ya sunna, o Usilamu, au rambe sharia, ngashi amrishao ye mwanamshe uwo yamenye tsumu iyo, ili yadjibu ye mahutadjio yahe mdrumme wahahe. Tsamba ndro tsumu ya sunna, tsi préciser ndro, tsamba tsumu ya sunna, tsi farudhi. Amma tsumu ya farudhi, iyo kana udjua yamenye yadjibu ye mahutadjio yahe mdrumme wahahe. Amma ye tsumu ikao ye mwanamshe haruhusushiwa, ye mwanamshe haautorizewa yayiminye ili yadjibu ye mahutadjio yahe mdrumme wahahe, iyo nde tsumu ya sunna. Amma ye tsumu ya farudhi, iyo kadjabuliwa, kadjaruhusushiwa yarende yadjibu ye mahutadjio yahe mdrumme wahahe pvo mtsana. Idhan, uwo mna taaliki mtiti nakahandza nimonese. Sha pvo mwedjana yapvo leo yinu, bo mdrumme, ikao e mdrumshe waho hafungu tsumu ya sunna, yapvo eka, ani, eka kutsi pressé, eka ze ndrongoo kazidja hurendadje, kazidja bara, stahamiliya hata pvo masihu, utsike na fidjo. Sha eka huono ukana ze ndrongoo yo zipariya ndro, au ze ndrongoo yo zihudépassé, kuna ka ushinda ustahamiliye, ngelazimishiwao e mdrumshe yarentsi ye tsumu ya sunna iyo, yadjibu ye mahutadjio yahe mdrumme wahahe. Idhan, o wanazioni, wende nkonyo ndzima, waonesa ya ukana hindri, أن الجماع في نهار رمضان, ya ukana o muhundrano baina wahe mdrumshe ne mdrumme o mwezi wa Ramadhani, يبطل الصيام, yo umenya ye tsumu. O muhundrano wa mdrumme na mdrumshe o mwezi wa tsumu pvo mtsana, o muhundrano uwo wo uminya ye tsumu. E ndrongoo iyo, au rambe nukta iyo, o wanazioni wakubaliana, o wanazioni wende nkonyo ndzima ya ukana yo umenya yo tsumu. Yo nde mana ikao ye muallifu ngurambia ukana hindri, اتفق العلماء, o wanazioni wende nkonyo ndzima, على أن الجماع, ya ukana o muhundrano baina wahe mdrumme ne mdrumshe, في نهار رمضان, harimwa o mtsana waho mwezi wa Ramadhani, يبطل الصيام, yo uminya ye tsumu. Yapvo leo yinu, ngebidiyo ye mdrumshe yadjuwe, ye mdrumme yadjuwe, ya ukana eka wahundrana o mwezi wa Ramadhani pvo mtsana, ye tsumu ngemenyehao. Amma ye masihu, ye masihu kapvatsi mbatabu. Mana ngapvo wanawashe ikao ngwafikiriyo ya ukana hata ye masihu kedja djuzu yahundrane ye ne mdrumme wahahe. Iyo maarifa mandemevu. Pvo masihu, randzo wakati ikao nde wandru wadjo ufungua, hata o wakati ikao nde adhana idjoka wadhiniwa, e mdrumshe ngena o uhuriya yadjipvize e mdrume wahahe, he kiasi ikao ndo yandzao. Mana ngapvo wandru washe ikao ngwaona retard ya ukana, hata o mwezi wa tumu pvo masihu, kena ukiri walale ndo no wandru wahao. Yao maelezo ikao kadjawaridi pvahanu, pvo masihu yo kayindrwa djine, ama ye mitsana yo nde yaharamishiwa. Idhan, yapvo ngarihundrao ya ukana, o wanazioni ngwarambiyao ya ukana, الجماع, o mhundrano, baina wahe mdrume ne mdrumshe, harimwa o mtsana wahe Ramadhani, يبطل الصيام, wo urenda, wo uminya ye tsumu. Ye dalilu yahe mirongozi yinu, ndo mrongozi Mnyezi Mungu tabaraka wa taala yarambiyao ya ukana, أحل لكم ليلة الصيام. Mnyezi Mungu ahalalisha, Mnyezi Mungu aruhusu, au rambe Mnyezi Mungu a-autoriser ya ukana ye masihu yaho mwezi wa tumu, ngamdjo udjuwa mrende mdjipvize o wandru wahanyu, ngamdjo udjuwa uhundrana ndanyi na o wandru wahanyu, au wandru waume wahundrane wo no wandru washe wahao. Yo nde mana ikao Mnyezi Mungu arambia harumwa ye Kur'ani ya ukana, أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. Mnyezi Mungu aruhusu o wandru waume no wandru washe watekeleze ze plaisir zahao baina yahao ye masihu yaho mwezi wa tumu. وما أخرجه الإمام البخاري, harimwa hadith ikao idja harimwa ye Sahihi al-Bukhari, yarengwa ni Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, ngoneso ya ukana, بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم. Abu Huraira ngoneso ya ukana, ngapvo usiku rikantsi ndasi na Bwana Mtrume alayhi swalatu wassalam. Ayi bimaana, ye masahaba wakantsi ndawo na Mtrume alayhi swalatu wassalam. إذ جاءه رجل, baada Mtrume yakantsi nde ne masahaba, pvwadja mndru. Ayi maana pvwadja mndru, harimwa le tengwe ikao ndo Mtrume sallallahu alayhi wasallama yakaya nde ne masahaba. فقال, e mndru ola hamwambia Mtrume alayhi swalatu wassalam, يا رسول الله, bo mtru, هلكت, tsangamia. Ani pvwadja mndru hosoni mwa Mtrume sallallahu alayhi wasallama, hadja hamwambia Mtrume ukana, يا رسول الله، هلكت, tsangamia. Imagine, sahaba hadja hamwambia Mtrume ukana, bo mtru, pvanu tsangamia. Mtrume hashangaya, e pvanu hwangamia hurende, e pvanu hwangamia hufanya, e pvanu hwangamia za uhundra hindri. Ha? Hauka mndru yabali ya fidjo, ya bo mtru, pvanu tsangamia, pvanu tsangamia bo Mtrume, apvo lazimisho Mtrume yashangaya. Mtrume yauzise, e pvanu eza uhundra hata, eza uhundra hindri, hata uonesa ukana hwangamia, hupotea, eza djiri hindri. E mndru wola wakati ikao ndo Mtrume sallallahu alayhi wasallama yamuzisa ye sibabu yaonesa ukana hangamia, haonesa ukana, وقعت على امرأتي وأنا صائم. Hamba bo mtru, ye namnadje natsoangamia, na mimi tsihundrana ya mi ne mdrumshe wahangu o mwezi wa tsumu. Yaani, e mwanadamu woyi hamwambia Mtrume ukana esha tsongeza, na hambia bo Mtrume ukana tsangamia, ndo ukana tsihundrana nda mi ne mdrumshe wahangu o mwezi wa tsumu, ye nifanye bo Mtrume sallallahu alayhi wasallam. Yaani, e mndru woyi hahundrana ne mdrumshe wahe o mwezi wa tsumu, baada yapvo hawaswili Mtrume sallallahu alayhi wasallama, ngwandzo yadje yadjuwe ye taratibu yabidi yafanye, ngwandzo yadje yadjuwe eza mlazimishiwa yarende yafanye, baada yahundrana ye ne mdrumshe wahahe o mwezi wa tsumu. Idhan, yapvo leo yinu, eka leo yinu pvwahundriha ngapvo swahaba ikao zimdjiriya, yapvo ngeonesao ukana mimi mkinishiha zimdjiriye, wewe ziudjiriye, na mdru djina zimdjiriye. Haika ukana sisi wanadamu, si tsi malaika. Sisi wanadamu sha si tsi malaika. E malaika wo ndo wale ikao wo kwadjo dirwa. E malaika wo kwadjo dirwa, wo kwadjo, ani, wo kwadjo dirwa. Hauka Mnyezi Mungu harambia ukana hindri, لا يعصون الله فيما أمرهم. Kwadja paro enda kinyume nizo ikao ndo Mnyezi Mungu yawaamrisha, ويفعلون ما يؤمرون, wo utekeleza izo ikao ndo Mnyezi Mungu yaonesa. Idhan, Izo mtrume yamwambia yafanye, ngaridjo hudja rizione, sha rika handza rionese ya ukana yo tsi mastaajabu, eka leo yinu rambilwa ukana mndru nafahamu, o mwezi wa tumu, mndru yatsihundrane ne mndrumshe wahe, mndru yatsidjo djishangaza ukana, e pvanu hai, ai, ye pvanu ala alhakika, ha? Ngapvo mndru yadjo latse kaseti, ngapvo mndru yadjo dirwa hata yahundrane ne mndrumshe wahe o mwezi wa tumu. Naam, ha ukana zidjiri o wakati wa mtrume swallallahu alayhi wa sallama, ya ukana ngapvo sahaba, ikao ye sahaba uwo hahundrana ye ne mndrumshe wahahe o mwezi wa tumu, pvo mtsana, baada yapvo, hadji orienté hosoni mwa mtrume swallallahu alayhi wa sallama, hahwenda yalile mahoza hosoni mwa mtrume alayhi swalatu wa salam, ili mtrume yamdjuliye shawiri, holiho ndeze ndrongo yazifanya yizo. Idhan, yapvo haonesa mbapvi, eza lazimishiwa mwanadamu yazidjuwe harimwa ye janibu yinu, ndrongo mbili. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haonesa ye hukma yahe mndru ikao ndo yahundrana ye ne mndrumshe wahahe o mwezi wa tumu pvo mtsana, eza mlazimishiwa yazifanye, ili yadjo udjuwa usamihi. Iyo nde ndrongo ya mwando ikao o wanazioni wakubaliana ya ukana ngemenyao ye tsumu. E ndrongo ya pvili ikao wanazioni wakubaliana ya ukana ngemenyao ye tsumu, al-istiqa'atu, ayi bimaana ndo mndru rabiha, marabiha, izo mengoni mwa ze ndrongo ikao zo umenya ye tsumu. Sha marabiha, ani ho mndru rabiha, au rambe marabiha, au ye mndru yarabiha, o wanazioni waonesa janibu mbili. Ngapvo ye janibu yahe mndru ikao ndo yarabiha pvwatsina upvendza, ne mndru ikao ndo yarabiha pvwamwedja na upvendza. E mndru woyi hapvendze yadjirabise o mwezi wa tumu, au ye mndru woyi harabiha pvwatsina upvendza o mwezi wa tumu. Ze hukma zo mbili ngizo différent. Hosoni mwe mndru ikao ndo yarabiha pvwatsina upvendza, no hosoni mwe mndru ikao ndo yarabiha pvwamwedja na urenda na upvendza. O wanazioni ngwarambio ya ukana hindri. O wanazioni ngwarambia ukana hindri, بتعمد إخراج ما في الجوف، التكلف في القيء. Ayi bimaana ndo mndru djikalifisha mndru yadjirabise. Ani ndo mndru djikalifisha mndru yadjirabise. Eka leo yinu, e mndru woyi hadjikalifisha, harumwa hono o hanywanyi, haufanya ndrongo yo hende mahala ikao, o mahalani hula ngapvo ndrongo ikao ngazidjo humdudusa muo, ha? Yani hafanya kusudi yarende yadjirabise. Haizo, o wanazioni ngwarambia ukana hindri, بتعمد إخراج ما في الجوف، وقد ذهب جمهور العلماء من المالكية والشافعية والحنابلة إلى أن الاستقاءة مبطلة للصوم في يوم رمضان. O wanazioni wende konyo ndzima, holiho nde madhhab ya Imamu Malik, na Imamu Ash-Shafi'iyu, na Imamu Ahmad ibn Hanbal, wende konyo ndzima, waonesa ukana mndru ikao ndo yadjirabisa ha upvendza o mtsana waho mwezi wa Ramadhani, yapvo etsumu ngemenyehao. Ye dalilu ikao ndo wayonesa, wayonesa ya ukana hindri, ya ukana Mtrume swallallahu alayhi wa sallam haonesa ukana hindri, haonesa ye mndru ikao ndo yadjirabisa o mwezi wa tumu, ngebidiyo yarende yalipve yetsumu iyo. ومن استقاء عمدا فليقض, e mndru ikao nde adjirabisa o mwezi wa tumu, ngebidiyo yetsumu iyo yailipve. Ama e mndru ikao ndo yarabiha pvwatsina upvendza, ayi bimaana hatsoka ntsi harabiha bahi, e mndru uwo kana ulipva yetsumu, hama nde namna ikao ndo Mtrume swallallahu alayhi wa sallama yaonesa. Yo nde maana ikao, ngaridjo riparisa ya ukana, o wanazioni ikao ndo wadungao ye madhhabi ya Al-Hanafiya, فصلوا في بطلان الصيام, yani o wanazioni wadungao ye madhhabi ya Imamu Abu Hanifa, waonesa rayi mbili, au waonesa, yani miva mili, hosoni mwe janibu inu. Hosoni mwe mndru ikao ndo yadjirabisa ha upvendza, ne mndru ikao harabiha pvwatsina upvendza. Haizo ye rayi yo wajau ngaridjo hudja rionese, ripvenuwe ha uraji, insha Allahu Taala, o wakati ikao ndo ridjo ka hudja harumwa ye détail, ha upvenuwa, ha urajisa, ze nukta ikao ndo ridjo ka hudja rizonese, insha Allahu Taala, ikao wakati uruhusu. Ye ndrongo ya raru, ikao ndo wanazioni wayonesa, miongoni mwa ze ndrongoo ikao zo umenya ye tsumu, الأكل أو الشرب عمدا. Ndo mndru hula mba hindru, au mndru yanwe madji, ha upvendza o mwezi wa tsumu. Miongoni mwa ze ndrongoo ikao, o wanazioni wazonesa ya ukana zo umenya ye tsumu. Na zinu miongoni mwa ze ndrongoo ikao, o wanazioni wakubaliana ya ukana zo umenya ye tsumu, pvwatsina ikhtilaf. Basi miongoni mwa izo, الأكل أو الشرب عمدا. Ndo mndru hula shahula, au mndru yanwe madji, ha upvendza o mwezi wa tsumu. Yapvo efasiriya yapvo ndo ukana hindri, ye mndru ikao ndo yala mba hindru o mwezi wa tsumu pvo mtsana, au yanwa madji pvo mtsana, pvwatsina upvendza, weye hukuma yahahe yo indrwa djine. Ayi bimaana, ye mndru yala mba hindru, apvasa inu ngasi o mwezi wa tsumu, tsirenge madji ngamnwo, ngamdjo ukana ngasi o mwezi wa tsumu, sha tsikusudi ngamnwe madji yangu. Ayi, mdjo fanya. Yaani, ngapvo wandru ikao ngwadjuwa ye ukana ngasi mwezi wa tsumu, sha ngwanwo madji yahao. Wao, ye hukuma yahao indrwa djina, na mndru ikao hadiwaza ya ukana pvala ngasi mwezi wa tsumu, harenge madji ngunwo. Ze hukuma zaho wandru wao, wo wayili, zo différent. O wanazioni ngwarambia ukana hindri, ulawana ne hadithi ya Mtrume صلى الله عليه وسلم ya ukana, ye mndru ikao ndo yala mba hindru o mwezi wa tsumu, ha upvendza, na hadjuwa ya ukana ngasi mwezi wa tsumu, e mndru uwo ye tsumu yahahe ngemenyehao. Ye tsumu yahe mwanadamu uwo ngerendao ngemenyehao. Eka sha tsongeza yaka umenya ye tsumu, eka kadjakana udhuri shar'iyya. Ayi, katsina mba ndrongoo ikao yimzililia, kapvatsi udhuri ikao ngenuwo, sha hatsodjibiwa yamenye ye tsumu. Idhan, mndru hama nduwo, ye tsumu yahahe ngemenyehao. Ama ye mndru ikao mfano, hadiwaza ya ukana pvala nge tsumuni, hadiwaza ya ukana pvala hafunge tsumu, baada yapvo, ze nyora zimreme hata, ha? Le djuwa ngilo kali mfano, au haka harumwa hazi, hafila ni hazila, hadiwaza ukana ngasi mwezi wa tsumu, baada yapvo, harenge mdumu wa madji hano, ha? Pvwatsina ukana ngudirika ukana ngasi mwezi wa tsumu, ani eka hazifanya pvwadzima na sahau, ye tsumu yahahe ketsumenyeha, bal, o Mtrume صلى الله عليه وسلم onesa ukana, e mndru ikao ndo yadiwaza o mwezi wa tsumu, yanwa madji au yala mba hindru, mndru hama nduwo, ye o wakati ikao ndo yaeshelea, ye ukontinye e tsumu yahahe, haitimizi. Yo nde mana ikao, o wanazioni ngwarambia ukana hindri, اتفق أهل العلم, wende nkonyo ndzima, o wanazioni wa kisharia, على أن التعمد بالأكل, ya ukana ho mndru ula mba hindru o mwezi wa tsumu, ha upvendza, أو الشرب, au ho mndru unwa madji o mwezi wa tsumu, ha upvendza, في نهار رمضان, harimwa o mtsana wahe tsumu, من مبطلات الصيام, izo miongoni mwa ze ndrongoo ikao zo umenya ye tsumu. ويؤثم فاعله, wamwedja ukana, e mndru ikao ndo yafanya ze ndrongoo izo, nguhundro madhambi, ngena madhambi, ngena makosa, e mndru ikao ndo yala mba hindru o mwezi wa tsumu, yo mtsana, au yanwa madji o mwezi wa tsumu, o mtsana, wamwedja ukana, hadjo ukana, wandru ngwao mwezi wa tsumu. Idhan, o wanazioni waonesa ndrongoo mbili, e ya mwando ndo ukana hindri, e tsumu yahe ngemenyehao, katsina tsumu, e ya pvili ngena madhambi, pvo ya ukana hafanya kusudi, yale mba hindru na hasi hadjuwa ya ukana ngasi mwezi wa tsumu. Idhan, yapvo, ye nukta yinu, rika hudja resheleze izo ukana hindri, haina mndru ikao ndo yafunge tsumu, au haina mndru ikao ngudjo kana tsumu, nge bidiyo yadjo kana ye tsumu iyo, nge bidiyo yadjizililie, na hula, na hunwa, na neze ndrongoo zindrwa djina ikao zo umenya ye tsumu. Yadiya djo kana eka hazifanya, wamwedja ukana hadjo ukana ngena tsumu, e tsumu yahahe ngemenyehao, wamwedja ukana ngena maasi na madhambi. Watukufu Islam, ngapvo nukta yabidi ripviriye yapvo. Ngapvo wanawashe wendji, wanashe hatru ikao ngwao malahoni, o wanashe hatru wao, yaani makati wo udjo ufanya plaisir ukana maudu ntsufunga. Yaani pvala katsina règle, katsina nifasi, katsina udhuri, sha, yaani ngutsongo profiter, yaani yadunge rythme ukana sha, wandru ngwadjo fikiri ka pvala ngamina ze règle zahangu, na wakati ula tsina ukana problème. Mimi, tsiparwa mbilwa ni mdzia mongoni mwa wadzadze ya ukana bo fundi, ngapvo wandru wendji, ikao wanawashe, ikao wanawashe wao, wo ufanya kusudi wo mwezi wa tsumu ike kwafunge tsumu, na pvala kwatsina udhuri, kwatsina règle, kwatsina mba ndrongo, sha madama, yaani wandru ngwadjuo ya ukana wo mwezi wa tsumu ngapvo wanawashe ikao, wo urenda, wanawashe ikao, wo udjuo upara ye tsumu, hasibabu ya heze udhuri zahao, wo uprofite yapvo, wadorantsi ye tsumu. Ngupariso mwanamshe wo mwezi wa tsumu ngulipvo, yaani, tsumu 20, tsumu 10, tsumu 15, ha? Hari pvala nguzilipvo. E hali ngapvo mwanamshe ikao nguono règle, yaani nguono règle, harimwa mwezi, harimwa ntsihu 20 au ntsihu 30, ha? Yaani, be isho zodjo humkinisha baadhi ya wakati hauwade, sha, yaani, enadi, mwanamshe ze nkudi zahahe, zo uka ngapvo kowona ntsihu ntsanu, ngapvo kowona ntsihu mfukare, ha? Ngapvo kowona ntsihu ndraru, ça dépend, ne bia ne hali yahe mwanamshe, yawo masala ya fikri ntsutsani ndjia hawindji harimwa masala yao, sha tsikandza nionese ukana, o wanashe hatru ikao, ngwa profiteo ya ukana, yaani, wadunge cadence iyo ya ukana wandru ngwadjo do fikiri ya ukana pvala ze règles zahao zidja, na ze règles zahao kazitsi, sha wafanya kusudi ya ukana watsifunge tsumu, na ware Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadjuwe ya ukana ngwaona madhambi madziro, ngwaona madhambi mendji, ikao ye madhambi yao, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo waadhibu he madhambi yao. Haizo, yapvo ngariparao, haina mwanamshe wa kiislamu, ikao ngudjuo ya ukana, haina mwanamshe wa kiislamu yadjuo ya ukana, kadjaruhusushiwa yarentsi ye tsumu, ila ndo wakati yadjoka harimwa udhuri wa kisharia. Haizo, ama wale ikao ndo warantsio ye tsumu ha makusudi, watsina mba udhuri tsoka yontsi, na wadjuo ukana ngwaona madhambi, ngwaona madhambi ya madziro hosoni mwa Mnyezi Mungu Tabaraka Taala, na Mnyezi Mungu katsiradhi na ndrongo hama ndizo, na Mnyezi Mungu katsudjibiwa na ndrongo hama ndizo, na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala ngudjo waadhibu, ngudjo wahukumu, hasibabu yahe ndrongo hama ndizo. Iyo nukta ya mwando. Nukta ya pvili, ngamdjo hamba ukana badi fundi we mkaidi, badi fundi we kalemewa, ekala wa ndrongo ndzima. Ewa, mi kala wa ndrongo ndzima, mi mkaidi, ngamdjo zamba, zishiliwa au tsishiliwa, wandru wazidunge au watsizidunge, وما عليك إلا البلاغ المبين. Eza hatru, hama ndi namna ikao ndo Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala yambia mtrume, eza hatru ndo ukana rirende, ritransmete message. Eza hatru ndo ukana ripvehe message. Edjo ishiya hadungu, alhamdulillah. Edjo ona ukana, mimi nganifanyizo ikao ndo zandjibia, izo zahahe na Mnyezi Mungu Tabaraka Taala. Nganipveho message nambi ukana bo wadza. Ye wadzadze, nganyina masuliya mahuu, ngapvo wana wendji, o wana wao ngwao malahoni, ngapvo wana wandru wa mararu, wana wabalighi, walo malahoni, o wana wao kwatsufunga ze tsumu. Ngaridjuwao ya ukana harimwa ye malaho yahatru, ngapvo wana wendji, walio hunu Farantsa, o wana wao wapara balighi, o wana wao kwatsufunga. O wadzadze hao, ngwaonao o wana wao, ngwadjuo pvo tasi, wehilwa, wehinwa, ha? Weroha pvondze, o wana wao kwatsufunga, o wababa hao ngwao yapvo, o wadzadze hao ngwao yapvo, ngwadjuao ze ndrongo izo kwatsuzamba. Djuo ukana bo mdzadze ukana ngodjo uzisiwa ubangweni kiyama. Djuo ukana bo mdzadze ngodjo himisiwa ubangweni kiyama. Mnyezi Mungu ngudjo huzisa, na djuo ukana Mnyezi Mungu ngudjo huadhibu, hasibabu ze ndrongo izo. Bo fundi. Naam, Mnyezi Mungu ngudjo huadhibu hasibabu heze ndrongo izo. Zabari, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ukana ndi, من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. Emndru ikao ndo yaona ndrongo mbi zifanyishihao, na ende mbio yazibadilishe ho mhono. Haina mwanadamu yaona ndrongo mbi zifanyishihao, nende mbio yazibadili ho mhono. Ehe, ye mndru zibadili ho mhono namnadje? Ho mndru badili ndrongo mbi ho mhono, izo ngaziredjeyo ye madhwamana ikao ndo wamilikiyo ze nvuu ya uzibadili. Basi o wanazioni waonesa ukana, miongoni mwa wandru ikao ngwaparwao harimwa hadithi iyo, basi miongoni mwao ndo wababa. Nde mbaba mdahoni, mbaba ngawe dahoni, mwana mndru wa mararu, yabalighi akili, mwanamshe randzi wakati ikao ndo yabalighi, pvala ngwandzishiwa. Mwanamshe, randzi wakati ikao ndo yabalighi, pvala ngwandzishiwa. Ngwandzishiwa. Reka ngena maha 9, reka habalighi ya maha 9, reka maha 10, reka maha 12, reka maha 13, reka maha 14, eke mwanamshe habalighi, nguono ze nkudi zahahe, pvala ngwandzishiwa. Ngwandzishiwa mbi, ngwandzishiwa ndjema. Ngwandzishiwa ezilio za kheri, ngwandzishiwa ezilio za kheri. Haizo, bo fundi, mwana nge mtiti. Bo fundi, ye nifanye ke mwana nge mtiti. katsi mtiti. Mwana ikao nguono nkudi, wo katsi mtiti. Haukana weye lolwa, ngudjo zaya, wo katsi mtiti hata. Idhan, mwana eka balighi ye udjo ulolwa. Yaani eka mwana sa balighi ngudjo djo ulolwa. Idhan, eka sa waswili daraja iyo, yapvo nge bidi wandru waelewe ya ukana ngeladhimishiwao yafunge ye tsumu. Haizo, tsikandza neshelezize, o wadzadze hatru, no wababa, walio malahoni iho, rende mbio, riamrisho wana, wafunge tsumu. Wafunge tsumu, rirentsi ye kaswida ya ukana, bo fundi, o wana wanu wazalwa Farantsa. Ehe. Yapvo e différence mwana azalwa Farantsa, ne azalwa Komori ndri? Ha? E différence ye mwana kana we yazalwa Farantsa. Yaani yo hoja mndru ngutoyo kana mwana azalwa Farantsa. Ehe. Yeka azalwa Farantsa we fasara bwendri. Ye ngena ndrongo hindri. Yaani zishanjao hindri. Yaani e différence ye mwana azalwa Farantsa, ne mwana azalwa Komori hindri. Weye mtukufu rahanoyi. Yaani zonesa ukana weye ngudjo djo ufunga, ye mwana. Mndru wa mararu, yazalwa Komori ngudjo djo ufunge tsumu. E yazalwa Marekani ngudjo zolwe ufunge tsumu. E yazalwa Tanzania ngudjo ufunge tsumu. E yazalwa Saudi ngudjo ufunge tsumu. She yazalwa Farantsa kana udjo ufunga. Ezo yamwambia nindo. O Usilamu, uwo kotsina ani kodja favoriser ma, kodja favoriser ukana, woye kazalwa fulani kana udjo ufunga, weye ngudjo djo ufunga. Idhan, rikahandza, reshelezize, rinabihishe wadzadze hatru, rinabihishe o wababa, warengeze dhwamana zahao, o wana waamrishiwa wafunge tsumu, hauka eke mwana habalighi, yapvo ngwandzishiwa, ngwandzishiwa ndjema, ngwandzishiwa mbi. Na mbaba ngawe na madhambi, eka ngawe yapvo, e mwana katsufunga, na wewe kutsomba ndrongo, ngawe na madhambi. Na Mnyezi Mngu ngudjo huzisa, na Mnyezi Mngu ngudjo huadhibu, pvo ya ukana ngawe yapvo, ngono madhambi yafanyishiyao, kutsuyamba. Ngawe yapvo, ngono ndrongo ikao ngazendao nayi, kutsuzamba. Mana ngapvo wababa ikao, sha mi ne dorongo wanga mdjo rihwale pake. La ilaha illallah. Mbaba ngo subutu ambe ukana eka udorongo ngodjo rihwale pake. Yetsi kayiri ya ukana we rihwale pake. Hasibabu ya ukana ngo waniliye amri ya Mnyezi Mngu tabaraka wa taala. Wallahi al-azim, khurujuka afdalu min baqiqa. Yaani hokana urohe, hokana utolwa, li ajili ya ukana huamrisha ndjema, yo kayiri no kantsi ya pvo ndo na madhambi. Yo kayiri ukana urihwale pake, wende zaho, ha? Yo kayiri djula haho bo mbaba, ha? Ya ukana ngawe yapvo kutsiradhi ndrongo hama ndizo zidjiri, rahana ukana ukentsi yapvo, udjwamba bonjour madame. Oui. Moi, oui. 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 Ya mdjofanya kamwandzo ni bakondolani. Yapvo mndru hamba, mndru ikao ngu amini Mnyezi Mngu ukana, ya mdjofanya pvo nandzo ni bakondolani. Ngodjo haraza ndje, ngodjo amrisha ndjema, uharaze mbi, hauka izo ndizo Mnyezi Mngu uamrisha. Ha? Mnyezi Mngu tabaraka wa taala arambia ukana ni, "لعن الذين كفروا من بني إسرائيل." Mnyezi Mngu arende, Mnyezi Mngu alaani o wandru ikao ndo wakufuru harimwa Bani Israil. Zabari, harimwa o ulime wa Mtrume Isa na Mtrume Dauda alayhima salam. Zabari, "كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه." Haukana kwadjaka udo harazana zembi. Haina mwanadamu, ikao nguono ndrongo mbi, ngazidjiriyo, hadjo shinda yazambe, haba ye hanywa katsuzamba, na dju ya ukana ngundjo harimwa aya iyo. Mnyezi Mngu alaani ye Bani Israila, haukana kwadjaka udo balizana zembi. Haizo, mbaba ikao ngawe dahoni, ke mwana katsuswali hamba, ke mwana katsuswali. Muamrishe, reke mdrumshe ngudjoka udjibiwa, reke ngudjoka uharaya, sha tekeleza e wadjibu yahao uzambe. Tekeleza e wadjibu yahao uzambe, haukana yo nde amri yaho. Naam, mbaba wende dhwamana harimwa le daho. Wende dhwamana wa mwando harimwa le daho. Haizo wende wa mwando udjo huzisiwa, utsike yapvo, huono ndrongo zenda nayi, wakati ula, hubaya, amba ukana no, ntsuzamba, ntsutsaha baya, ntsa mashaka. Na ngapvo wababa ikao, walolo wandru washe, halafu wandru washe wala, ngwaona wana. Ani mbaba nkabu. Yani, ngapvo wababa nkabu, ikao wababa wao, wababa, walolo wandru washe, waparisa wandru washe wala ngwaona wana, o wana wala kwatsuswali, eka mbaba hado zamba, yapvo mdrumshe ngudjo, we ngoni yengeyo wana, pvanu kudja parwa ndza ubwe matso wangalo wana hangu. Yani, bimujarrad ya ukana mbaba, ula mbaba nkabu, ngwandzo ya amrisho wana waswali, sha mdzadze, pvanu wewe, kudja paro andzo wana hangu, o wana hangu ngo wayengo, o wana hangu kadha, o wana hangu kadha. E pvanu yo wandzo ndawa. Ye ngwandzo mbaba yafanye, ha? Ye pvanu, ye ani, ye mbaba wandzo wana nde yawarantsi wake yapvo, wadorwa riya ze amri za Mungu, wo nde uwandzo. Haizo watukufu, ngaridjuao ye ukana ngapvo wababa, ikao ngwao harumwa malaho, o wababa wao ngwaonao o wana kwatsufunga, o wababa wao wakati ikao ndo wandzo wazambe, o wadzadze ngwahafilihao, o wadzadze ngwatriyao fidjo, ha, ya ukana o wababa ngwaengao wana, apvo waamrisha waswali. Haizo, mbaba, reka we mbaba nkabu, reka we tsi mbaba nkabu, eka ngawe yapvo, ngoamrishiwa, eka huono ndrongoo mbi ikao ngazendao, uzambe. Eka wazishiya yo affaire yahao, sha ukana uzambe ngawe maamuru uzambe. Madama ngawe yapvo ngeladhimisho urende uzambe. Yo nde nukutwa nakahandza nipvenuwe ha uradji, wandru waelewe, wandru washinde wadirike ukana ngazipvirao nayi o wana ikao ndo watso swali. Nukutwa ya pvili, watukufu, ye nukutwa inu, yaani, yo usikitisha wakati ikao ndo riyambao, sha ngiyo obligatoire riyambe, ha ukana ika karidjamba, yapvo rihini, apvo rihini, ika karidjayamba, watukufu wa Islam, miongoni mwa ze ndrongoo ikao ngazilizao roho, miongoni mwa ze ndrongoo ikao ngazisikitishao roho, ngariparisao baadhwi ya wandru, mdrume na mdrumshe, khaswatan nda harumwa entsi ya Farantsa, harumwa mwezi wa tumu, ngwaenshio pvwadzima, ngwapvihao, ngwalao, ngwanao, na pvala kwadjaumbiziwa. Ngwao harimwa ye ndziya ya shetwani. Ngapvo harimwa ndziya ya shetwani. Na ngapvo nyumeni pvanu, ngapvo mdzima miongoni mwa wanashe hatru, hanambia ukana bo fundi, pvanu ngamina suala, sha tsidjo handza le suala lilo, yaani unambiye o ukweli wahe le suala lilo, ha ukana, yaani ngamdute harimwa le suala lilo, est-ce que ze ndrongoo izo zo kweli, izo ndrabo, uneleze. Tsimuzisa, ele suala laho ndali, hamba ukana pvanu ngamina mdru ikao, radiana yadjiya nilole, halafu ridja ngarenshio pvandru pvwadzima, halafu tsimwambia ukana zinu zo kazikiri, ya ukana ridje rienshi pvandru pvwadzima, na raha karidjaumbiziwa. Pvahe, e mwanamme hanambia ukana mimi tsisomo Egypte. Mimi tsisomo Egypte, ngamina diplôme, yo tsi problème. Ngaridjo udjuwa ridjo enshi pvwadzima, ngono nasi redjulana, nasi relewana, nasi haina mndru yadjuwe mwananya, ili rizwelane, ili kadha wa kadha. Bon, wakati ula ridje rangaliye, mana eka rwandza ridje rilolana pvasa inu, eka rwandza riteshe fungu apvaha inu, mkinishiha, ni ritsizwelane, rike na matswandzi, sha eka ngasi pvwadzima, ngamdjo hudjuwa, ngodjo nidjuwa, ngaridjo elewana, ngaridjo udunga kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Bo fundi, eze ndrongoo izo. Imagine shetwani. Imagine shetwani ya ukana leo inu, mdrume ngusubuti yakaze Mnyezi Mungu ndrabo, yakaze Mtrume swallallahu alaihi wasallam ndrabo, ya ukana yo ukiri mwanamshe henshi na mwanamme pvwadzima ili wadjulane hata wakati ikao ndo wadjokao ulolana. Haina mndru yamba ze ndrongoo izo, wo hakaza Mnyezi Mungu ndrabo, hakaza na Mtrume swallallahu alaihi wasallam ndrabo. Kedja djuzu, wala kena udjuzu, wala ngiyo haram, tsi bahi ngiyo haram, ya ukana mwanamme na mwanamshe wakentsi harimwa nyumba ndzima, wadolala pvahanu pvwadzima, bimujarrad ya ukana ngwadjo kodja walolane. Idhan, ze ndrongoo izo, izo ndrongoo za haram, ikao wandru wendji ngwazidjuwao na ngwazifanyao. Haizo ngariparao haina mwanamshe, hasa ndo wanawashe watru. Mana ngapvo wanawashe ikao ngwarindo malaba. Wanawashe ikao ngwarindo sinema, ngwarindo malaba, ngwakubaliyo mndru, mwanamme ngudjo mhaliya pvala pvo narikentsi pvanu, pvanu mdjoka hulola, pvanu mdjoka hulola, haina usiku nde djumwa, haina usiku nde djumwa, haina wakati mwanamshe amwambiyo ukana pvanu, kukara pvanu ngarundro madhambi, nde djumwa idjao, pvo nde djumwa idjao, pvo ndo mwezi udjao, haina wakati mwanamshe amwambiyo ukana nala shetwani, ra Mnyezi Mungu rende rateshe ifungu, lawa harara, t'inquiète pas. T'inquiète pas, bah, non, non, ne t'inquiète pas, t'inquiète pas, ye djumwa ngaridjo mbiziwa, ye kadha ngaridjo mbiziwa, yaani, nge djumwa tsoni kwa nasho la projet. Haizo, ngaripara wanashe hatru, ikao ndo waenshiwa harumwa situation hama ndizo, ware Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wadjuwe ukana wao tsi wandru waume, yao mazetwani, wao tsi wandru waume, haina mdrume ikao ngu préféré yaenshi harimwa uharam, yaenshi harimwa zina, yaenshi harimwa maasi, badala ya uenshi harimwa uhalalifu, uwo wo shetwani, wo tsi mdrume wa khairi, wo tsi mdrume wa khairi, wo tsi mdrume wa bidi ufanye maesha we naye. Amma ye mdrume wa khairi, e mdrume mwema, nde mdrume ikao, o wakati ikao ndo mwadjulana, yaani yataraja ukana nge bidiyo mdjiye harimwa nikah. Haizo ngariparao o wanashe hatru, na upara na haina mndru ikao nguenshi nde na mwanamshe harimwa nyumba pvandru wadzima, ware Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ra mwezi wa tumu, ra mwezi utso wa tumu, ware Mnyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala, ware le baya la Mnyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala, ware ye adhabu ya Mnyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala, ware ne ghadhabu ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, no utungu wa Mnyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala, Jalla Jalaluhu amma nawalu. Amma wao ikao hata o mwezi wa tumu, ngapvo hata o mwezi wa tumu ngwani, hata o mwezi wa tumu ngwao pvwadzima. Yaani, namwambe, mana ngapvo wandru wafikiri ukana pvanu zo kazitsu existe, na mzambi ba ngamzidjuwao, ngamzionao, ha? Haina mndru pvanu ngudjuo couple, ikao couple yo ngeshiyo, ndrabo ukweli. Haina mdzima ndanyi yapvo ngudjuo. Haina mndru pvanu ngudjuo kana fulani na fulani, ngwaenshiyo harimwa couple, ngwaenshiyo yapvo kwadja mbiziwa. Ngariwaonao, o wandru wao ngarienshiyo ndasi nao, ngariwaonao, sha, kapvatsi mndru subutu ambe ukana mna le shetwani. Kapvatsi mndru subutu ambe kana izo kazirendwa. Sha ngapvo tsawa uka, non, on est en France. Namstaarabihe. Baadhwi ya wanawashe na wandru waume, eka mndru amba ukana namre Mnyezi Mungu, namre adhabu ya Mnyezi Mungu Tabaraka takuishia, pvanu karitsi Komori, pvanu ngasi Farantsa, pvanu kudja mka mdja staarabiha, Farantsa hunu haina mndru ne zahe, Farantsa haina mndru utsifanya izo ikao ndo yandzao, haina mndru ne vie yahahe, angalia haho, ha? Ipvanu wayi, randzo mwaha wapashia kutsu staarabiha, pvanu randzo wakati wapashia kutsushinda wadjokana, manga chacun pour soi. Subhanallah. Idhan, manga, hundru habidi mndru yaasi Mnyezi Mungu. Manga, hundru habidi mndru yafanye zina. Manga, hundru habidi mndru yakufuru Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan, Mwisilamu Komori, kafiri Farantsa. Sidegeliyo? Subhanallah. Ayi bimaana, yapvo, bimaana o Usilamu nguo Komori. Yaani, kange Komori yapvo nge musulman, nge Farantsa yapvo harende ha chrétien. Subhanallah. Ayi bimaana pvanu pvasa inu mrende ukana o Usilamu Komori bahi, sha Farantsa kapvatsi Usilamu. La ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Hayizo ngarihundrao, baadhwi ya wandru wendji ikao ngwendao harimwa ye janibu iyo, ya ukana namstaarabihe ba pvanu ngasi Ulaya wa ila ma dhalik. Hayizo ngariparao, o wanashe hatru, na upara, haina mndru ikao haka uyenshi harimwa mva hama nduwo, watubie hosoni mwa Mnyezi Mungu Tabaraka Taala, na mtubie hosoni mwa Mnyezi Mungu Tabaraka Taala, mdje na tauba hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala, baada yapvo mrentsi o uhayati hama nduwo, hauka uhayati uwo, kotsi na mba faida itsokao yontsi harimwa o uhayati wa mwanadamu Islam. Hayizo, izo ndizo rakandza rionese, izo ndizo rakandza rionese ulawana ne janibu iyo, hauka ngapvo wandru wendji ikao ngwafanyao bêtise ulawana ne janibu iyo. Hayizo rire Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala, rire adhabu ya Mnyezi Mungu Tabaraka Taala, ridjuwe ya ukana Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala haina ndrongoo ikao ndo yaziharamisha, ngiyo wajibu hosoni mwa Waislamu wende mbio wazitawe, ili wadjihifadhwi na ndrongoo hama ndizo, ili wadjihifadhwi na ne adhabu ya Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala, Jalla Jalaluhu amma nawalu. Idhan, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambio ukana hiri, man nasiya, emndru yadiwaza, man nasiya, emndru yadiwaza, wa huwa saimun, naye hafunge tsumu. Ani emndru woyi hafunge tsumu, baada yapvo hadiwaza, fa akala, baada yapvo hali shahula. Nde mndru ikao hadiwaza omwezi wa tsumu, hali shahula. Au shariba, au hanwa madji, falyutimma saumahu, o wakati ikao ndo yesheleya, natimizi ye tsumu yahahe. Ngamredjezo, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambio harumwa hadithi ya ukana, man nasiya, emndru yadiwaza omwezi wa tsumu, ha? Man nasiya, emndru yadiwaza, wa huwa saimun, naye hafunge tsumu, fa akala, baada yapvo hali shahula, au shariba, au hanwa madji, fi nahari Ramadhani, harimwa omtsana waho mwezi wa Ramadhani, falyutimma saumahu, natimizi ye tsumu yahahe, fa innama at'amahu Allahu wa saqa, haukana Mnyezi Mungu nde yamlisa, yamnosa. Idhan, yapvo relewa, ulawana ne hadithi inu, ya ukana emndru yalamba hindru omwezi wa tsumu, eka emndru woyi halimba hindru omwezi wa tsumu, pvwamwedja ukana hakaudjuwa ukana ngasi mwezi wa tsumu, sha hafanya kusudi yalemba hindru, yapvo ye tsumu yahahe imenyeha, pvwamwedja ukana wadjau ngena madhambi ya tsomangu. Iyo janibu ya mwando. Janibu ya pvili, nde mndru ikao halimba hindru omwezi wa tumu, baada yapvo hadiwaza ukana pvala hafungu, hadiwaza ukana pvala ngasi mwezi wa tumu, baada yapvo halimba hindru. Mndru hama nduwo, eka hadiwaza, o wakati ikao ndo yaeshelea, eka hakana mba hindru ikao hanywanyi, ye utowa shile ikao ndo yasho hanywanyi hashiti, baada yapvo hatsutsuwa, baada yapvo hakontinye ye tsumu yahahe, ha ukana Mtrume swallallahu alayhi wasallam haonesa ukana, e mndru ikao ndo yadiwaza, yafanya ze ndrongoo izo, wo mndru ikao Mnyezi Mungu hamlisa, hamnosa, hapvo yakahandza yambitize tartibu iyo. Idhan, iyo ndeka hosoni mwe mndru ikao ndo yalamba hindru omwezi wa tumu, reka hanwa madji, reka hali shahula, eka e mndru uwo haka hadiwaza, o wakati ikao ndo yeshelea, ye udjo ukontinye e tsumu yaha. وعلى الرغم من أن الأكل والشرب سهوا لا يعد من مبطلات الصيام. Ha ukana ho mndru lamba hindru hasahau, au ho mndru nwa madji hasahau mwezi wa tumu, izo tsi miongoni mwa ze ndrongoo ikao zo uminya ye tsumu. إلا أنه يجب على من رأى شخصا. Ama ye mndru ikao ndo yaona mwanadamu, ye mndru ikao haono mwananya ngulomba hindru mwezi wa tumu, basi eza mladhimu ndo ukana arende أن ينبهه, yamweshelezeze. Eka huono mwananyaho ngulomba hindru mwezi wa tumu, au ngunwa madji mwezi wa tumu, au ngufanyo mba hindru ikao yani haramisho mwezi wa tumu, nge bidiyo umnabihishe, umweshelezeze ukana bo mwana, pvanu ngonwa madji, ne madji yao ngasi mwezi wa tumu, aimana umwesheleze mwananyaho, o wakati ikao ndo wamwona yalao mba hindru, au yanwao madji mwezi wa tumu, nge bidiyo umweshelezeze, ya ukana pvanu ngasi mwezi wa tumu, yesheleke tsuka pvala hadiwaza, yesheleke pvala hatsuka hadiwaza, ya ukana ngasi mwezi wa tumu, hofanya ze ndrongoo zila. Idhan, yo nde namna ikao o wanazioni ngwarambiyao. وذلك من باب التعاون على البر والتقوى. Ha ukana yo nge ndjiyao harimwa o mlango wa uparana udja harimwa ze ndjema, no mlango wa heshelezizana ze ndjema, na uparana udja harimwa ze ndrongoo ze ndjema. أما إن ابتلع الصائم ما بين أسنانه من الطعام العالق غير معتد، وكان الطعام قليلا يجري مع الريق، فلا يبطل صيامه بذلك. ومن الجدير بالذكر أن تعمد بابتلاع ما لا يؤكل عادة. Yani, wanazioni ngwaonesao ukana pvasa inu, e mndru oyi halimba hindru pvo masihu. Halimba hindru au hadjuhe masihu hale tsahu. E mndru oyi hadjuhe masihu hale tsahu mfano. Baada yale tsahu, yalala hata pvo tasi, hadjuha haparisa ngapvo wana ndrongoo, ani ngapvo wana ntrunda wa shahula walo harumwa e manyo. O wana ntsenye wa shahula wala wadungana ne mare mfano, wadubu harumwa ye mba pvwatsina ukana hapvendze. Ani mndru djo ukana wana, ani mathalani mndru hali nyama, mndru hali reo, pvwandjiya pvo baki mna hindrini, mna gozi wa nyama, au wamba hindru wa shahula harumwa e manyo, mndru adjuha pvo tasi, e mna hindru ola hadungana na mare hadubu ho mbani mfano, pvwatsina upvendza, iyo ketsumenya ye tsumu. Wadjau, ngapvo wandru ikao ngwafikiriyo ukana eka mndru hameze mare, o mwezi wa tumu apvo ye tsumu imenyeha. Eka mndru hameze mare, o mwezi wa tumu, ye tsumu ketsumenyeha, mana mwaha djana ngamwesheleyo, ngapvo mndru yanuso kana bofu, pvanu ngamwilwa tsumu nne, sababu kana eza djiriri. Eze tsumu nne wilwao, eza uhundra hindri. Hamba ukana, entsu ya mwando, tsidiwaza tsimeze mare. Entsu ya pvili, tsidiwaza tsimeze mare. Entsu ya raru, tsidiwaza tsimeze mare. Yapvo ze ntsihu izo, izo zontsi piya ngamwilwa etsumu, ngamdjo nzilipve. Saba she, sha pvanu ho mndru meza mare. Badi ka mndru atsodo undjiliya makanguzi ya mare mndru yepvisa. Ha? Sha eka mndru hameze mare o mwezi wa tumu, yo tsi miongoni mwa ze ndrongoo ikao ngazimenyao ye tsumu, tsika uprofite nizonese pvanu, mana ngapvo wandru ikao ngwafikiriyo ukana mare yao yo umenya ye tsumu. Na wadjau ngapvo wasa ikao, ngapvo wandru wasa ikao ngwafikiriyo ukana o mwezi wa tumu mndru kadjusi waki. Ngapvo wandru ikao ngwabakiyo ne lebusha shalila, ne manyo ya dandi jaune, kwatsusi waki, bahari o mwezi wa tumu mndru kadjusi waki. So ndrabo, mwezi wa tumu ngodjo djuwa usi waki. Ha? Djuha pvo tasi, kabla raha wandru wedja adhini, urenge le dala ola haho usi waki. Eka mathalani hudiwaza, hushelewa, hupvwelewa, ngodjo djuwa urende usi waki. Ha? Mana ngapvo wandru ikao ngwatsungo djirantsi ne manyo ya nkudi, ne manyo ya bushasha. Ha? Na pvala wadjo djuwa usi waki, apvanu mndru kado si waki o mwezi wa tumu. Ezu yamba hindri. Ha? الطهور من الإيمان، أو الطهور شطر من الإيمان. Ho mndru ka mrahafu, izo miongoni mwa hindri, miongoni mwa ze swifa zahe iman. Ha? Mongoni mwa masharutwi yahe iman ndo mndru kamraha hafu. Idhan leo mndru atsidjira ntsina manywa nkudi, na nguo za nkudi, na ziungo za nkudi, bimujarrad ya ukana, ye tsumu ngemenyeha, ye tsumu ngemenyeha, ngodjo djuwa usiwaki. Mkinishiha, mnambe kana bofu. Sha pvala ngapvo fundi tsuwo yandziha Facebook ya ukana msiwaki wa, dalila ula msiwaki haramu, zila ndrongoo ikao kazidja waridi pvahanu, zila ndrongoo ikao ndo raziona harimwa ye Facebook ye fundi yamba kana msiwaki haramu, msiwaki haramu, dalila ula msiwaki haramu, costume haramu, zila ndrongoo yo za mdjagala, zila ndrongoo yo za kibatani, zila ndrongoo ikao kazidja waridi mbapvi hani tsokao yontsi, harimwa ye dini yahatru, mndru atsidjo shanga ya ukana, zila ndrongoo ikao yabidi mndru yazidunge. Idhan, Mtrume, wanazioni ngwarambiyao ulawana ne hadithi ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam yinu, ikao ndo rayonesa ya ukana, bwana Mtrume swallallahu alaihi wasallam onesa ukana, من نسي وهو صائم, emndru ikao ndo yadiwaza omwezi wa tsumu, فأكل أو شرب, yahanwa au yahala au yahanwa, فليتم صومه, natimizi etsumu yahe o wakati ikao ndo yaesheleya. فإنما أطعمه, haukana emndru yakahumlisa, au yemndru yakahumnosa, wo Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. وعلى الرغم من أن أكل أو الشرب سهوا لا يعد من مبطلات الصيام. Ridi ridjuwe ya ukana, ho mndru lamba hindru, hasahau, au ho mndru nwa madji, hasahau mwezi wa tsumu, iyo tsi kina miongoni mwa ze ndrongoo ikao zo umenya ye tsumu. إلا أنه يجب, sha irendeha ipasa, hosoni mwe mndru ikao ndo yaona mwananya, yalao mba hindru omwezi wa tsumu, au yanwao madji omwezi wa tsumu, harimwa ye mitsana yaho mwezi wa Ramadhani, أن يذكره وينبهه, nge bidiyo yamweshelezize mwananya, yamweshelezize e mwananya, isheleke itsokaya hadiwaza, haukana iyo nge ndjiyao harimwa omrongozi, Mnyezi Mungu tabaraka wa taala yarambiya ukana, وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان ومعصية الرسول. Idhan, iyo miongoni mwa ze ndrongoo ikao owanazioni warambiya ulawana ne ze ndrongoo ikao ngazimenyao ye tsumu. Miongoni mwa ze ndrongoo ikao zo umenya ye tsumu, الردة. Na endrongoo yinu ibidi wandru waidjuwe, wandru wayelewe haku, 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 haku. Miongoni mwa ze ndrongoo ikao zo umenya ye tsumu, الردة. Ye fasira الردة hindri? Afasiri ya ridda, nde mndru ikao haka Mwisilamu, baada yaka Mwisilamu yarutadi, ai bimaana yarutadi yaroha harimwa ye dini. Haina mndru ikao ndo yaka Mwisilamu, baada yapvo yarutadi harimwa ye dini, nadjo ukana ye tsumu yahahe ketsurenda, ketsukubaliwa. Namnadje mndru yarutadiyo? Mfano, emndru woyi haka Mwisilamu, baada yapvo hadja hadalwa ni shetwani, hahadalwa ne mazetwani, ya ukana o Usilamu ila tsi dini ya kweli, o Usilamu ila dini ya ndrabo, baada yapvo yadunge o Katoliki. Mfano, ngamweshiyo ukana ngapvo mwanamshe Mkomori, harimwa e maha yapvira, e mwanamshe uwo hahadalwa ni mwanamme ikao e mwanamme uwo ye tsi Mwisilamu, e mwanamme uwo ye tsi ndasi, ye tsi kabila ya Kiislamu, baada yapvo hamlola, e mwanamme uwo hende hamhadaya, e mwanamme uwo hende hamdomine, baada yapvo hamtowa harimwa ye dini ya Usilamu, hambeha harimwa ye dini ya Kinaswara. Yo nde mana ikao ngareshelezizanao ya ukana ngapvo wanashe hatru ikao, o wanashe hatru wao ngwaona, ani, ngwaona relation ndawo na wandru waume ikao wo tsi Waisilamu, ha? Leo yinu e mwanamshe woyi hadjuwa mwanamme ikao, mwanamme ikao ye tsi Mwisilamu, ha? Swa tsi Mwisilamu. Mwisilamu ya ukana katsina dini, au tsi Mwisilamu ikao ngena dini, au tsi Mwisilamu ukana ngena dini ikao tsi nde dini ya Kiislamu ikao ndo ridungao. Idhan, watukufu, leo yinu, o wanashe ndo wakana bo fundi wapvo ngamtsongo uka dami naye, ba ngamdjo msilimisha, mi ngami dami na mzungu, sha ye mzungu uwo, ye mzungu uwo, ye uswali, kadja silimu, ye uswali, ye ufunga, insha Allah ngudjo silimu. Izo ndrongoo ikao kazitsukubaliha. O wandru ikao ngwadungao ze afkari izo, na ware Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, warentsi ye batani. Uridi ridjuwe ukana mwanamshe Mwisilamu, yo haramu hololwa ni mdrumme ikao ye tsi Mwisilamu. Mwanamshe Mwisilamu, hololwa ni mzungu, au ni mdrume ikao yetsi muislamu, yo haramu harumwa ye dini. Idhan, o wanawashe walo ngwambao ukana bofu, ayi mdrume wangu, woye utowa swadaka, swadaka watsina, yaani, swadaka ngedjo ukubaliwa ukana ye muislamu. Sha eka katsi muislamu, ye swadaka yahe ketsukubaliwa. Eka yetsi muislamu, ye swadaka yahe ketsukubaliwa. Ye swala ye iswaliyo ketsukubaliwa. Ye tsumu ye ifungao ketsukubaliwa. Kapvatsi ibada uifanyao, eka kutsi muislamu ikubaliwao. Haizo, yapvo wanashe wahatru ikao ndo wazingara le djimbo. Wazingara le djimbo ya ukana, ye mdrume wangu yetsi muislamu sha ye uswali, ye mdrume hangu yetsi muislamu sha ye ufunga, ye mdrume hangu yetsi muislamu sha ye ufanya kadha wa kadha, izo ndrongo za mwaidju. Izo ndrongo za mwaidju ikao kazitsuhenda mbapvi hanyu tsokao yontsi. Miongoni mwa ze ndrongo ikao zo uka sibabu mdru hakubaliwa ya ibada, e ya mwando nge bidi ye mdru ikao ndo ufanya ibada iyo yake muislamu. Eka katsi muislamu, yapvo kapvatsi ibada ikao ndo ifanyao. Haizo, o wandru walona ye maelezo yao, e maelezo ya mbidi yao, na ware Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ware adhabu ya Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala, warentsi ze ndrongo ikao katsina mradi, ya ukana ngwadjo kuwasilimisha. Yo nde mana ikao ngari usuyao wanashe wahatru ikao ngwadjinikao espoir indji, espoir indji ya ukana ngamdjo msilimisha, ngamdjo mbeha kadha wa kadha wa kadha, ware Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala, watsinde wadjisisi harimwa ngama. Watukufu, mimi tsienshi mwanamshe mkomori, ikao mwanamshe uwo hadjuwa mwanamme wa Shikongo, mwanamshe mkomori, yakana relation ndina mwanamme wa Shikongo. Baada yapvo, o wakati ikao ndo naka imam harimwa mdji wa Dijon, tsika imam harimwa msiri harimwa mdji wa Dijon, ha hunu Farantsa, e mwanamshe ne mwanamme wadja wamba niwaumbize, bofu ngaritsaho urumbize, tsimuzisa, e mwanamme woyi mdahu, e mwanamshe hamba ukana e mwanamme woyi, woyi Mkongo. Tsamba e mwanamme woyi, woyi Muislamu, hamba yetsi Muislamu, sha au fur et à mesure ngudjo silimu, yo tsi problème, tsimwambia ngudjo kaudo swali, tsimweleza ye swala, tsimweleze tsumu, tsimweleza ya ukana mimi ka mdru kano alkoli, mdru kafanya kadha. Tsamba ukana mwanamshe yo kena ukiri. Kena ukiri, yaani yo ketsi suffisant ya ukana nguswali, ye swala yahe yo ketsukubaliwa. Ye tsumu yafungao ketsukubaliwa, ha? Ye swadaka yatowao ketsukubaliwa, kabla raha yadjaka Muislamu, kapvatsi ibada yaifanyao ikubaliwao. Ha bofu yo c'est pas un problème, woyi ngunandzo, ngudjoelewa, ukadha, sha o Uislamu kotsukiri, o Uislamu kotsukiri, ha? Pvo kutsutsaha urumbize, ngapvo wandru wendji walo hunu, waumbiziwa na kwatsi Waislamu, na au fur et à mesure wasilimu. Tsimwambia ukana, eka ngapvo mafundi warengao wanaume ikao wanaume wao kwadjasilimu, wanaume ikao ngo kinyume na dini ya Kiislamu, wo waumbiza na wandru washe Waislamu, wao ngo dhwamana harumwa izo ikao ndo wafanyao. Ama mimi, ngamhunasihi ya ukana, ketsi swawabu ya ukana urenge mdrumme ikao katsina dini ndzima, katsu partager dini ya Kiislamu ya hulole. Idhan, basi au fur et à mesure, ola mwanamshe kadjaishiya izo ikao ndo namwambia, hende hatsaha mdru hula hawaumbiza, basi ezalawana ndo kweli, ezalawana ndo ukana, ola mwanamme hamtowa harumwa ye dini, hambeha harumwa o christianisme. Ayi bimaana, ola mdrumme baada ya mlola, hende hamweleza, hende hambadili o uwengwe, hende hambadili o uwengwe, hambadili mafikira, hambadiso mbali ya wenda harumwa ze l'église, no mbali ya wenda harumwa e makanisa, hambadili o uwengwe, hambadili mafikira, hamweleza ukana pvala ye dini ya chrétien, ila nde dini ya sabuzi, sha ye dini ya Kiislamu, ila dini ya falsifielwa. Ina ngale khatwar. Ya ukana wakati ikao ndo mwana enda yabadili o uwengwe ukana ye dini ya Kiislamu, ila dini ya falsifielwa, yabadiliwa, sha ye dini ya kinaswara ila kayidjabadiliwa. Izo zontsi pia, e mwanamshe uwo wakati ikao ndo yakaudjangaje, hosoni mwa mwanamme uwo, hakana espoir ya ukana ngudjo kaurenda, ngudjo kaubaliye mwanamme uwo, yambehe harumwa Uislamu, au contraire, e mwanamme nde yambaliya, hwenda harumwa o ukafiri. Idhan, yapvo leo yinu, tsikandza ni profite nambiye o wanashe hatru, nano wandru ikao ndo walona wandru waume ikao wotsi Waislamu, ha espoir ya ukana ngwadjo usilimu, watrawe ndrongo hama ndizo. Idhan, ye mdru ikao ndo yaka Muislamu, baada yapvo yarutadi harumwa ye dini ya Kiislamu, ayi bimaana yafanya ndrongo ikao zimtowa harumwa Uislamu, Yapvo mndru uwo katsukubaliwa, katsukubaliwa ibada itsokao yontsi. E mndru yarutadi harimwa ye dini, e mndru ikao ndo yarutadi harimwa ye dini, yaroha harimwa ye dini, yende harimwa dini ndrwadjina, weka hafungu ye tsumu yahe ketsukubaliwa. Miongoni mwa ze ndrongoo ikao zo umenya ye tsumu, الحيض والنفاس والولادة. الحيض والنفاس والولادة. Ye hidhi shinu hindri? Hidhi yinu nde, yaani, zinde ze nkudu ikao zo ulawa hosoni mwa mwanamshe haina mwezi. Hidhi iyo nde damu ikao, yaani, nde damu ikao ye mwanamshe ikao ndo yabalighi, yabalighi, yaani, yo huiona haina mwezi. Ye damu iyo, eka idja wakati ikao nde période yahe ze nkudu izo zahaja, ngeladhimishiwao ye mwanamshe yaziye ye tsumu, re tsumu, re swala, zontsi pia ngebidiyo yaziziye, hata hindri, hata ye hidhi irende itimu. Idhan, iza dunga apvo hindri ndo ukana, ngapvo ndrongoo mbili, yabidi wandru wazidjuwe. Eka mwanamshe, o mwezi wa tumu, e règles zahe zidja, yaani, ze nkudu zahe zidja, yaani, o wakati ikao nde ze nkudu zahisa, ngudjo yela ya continuer ye tsumu. Basi eka tsumu ihisa, ngudjo lipva ze tsumu zile ikao ndo yazipara, sha ze swala kana ulipva. Yaani, ze tsumu ikao ndo wazipara, o wakati ikao ndo wakana ze nkudu zahaho, izo ngodjo zilipva. Ama ze swala ikao ndo watsuziswali wakati ikao ndo wakana ze règles, izo kuna ulipva. Mana ngapvo wanawashe ikao yaani ngwafikira ukana hata ze swala ngwadjoka uzilipva. Nyumeni pvanu ngapvo mwanamshe anuzisa ukana bo fundi, pvala ye wakati ze nkudu zahangu zidja harimwa 3 jours, est-ce que ze swala zila pia zapvira zila ngamdjoka uzilipva? Tsambe ukana she, zila mndru kalipvi, ze swala zila mndru kazilipvi, izo mndru yalipvao nde tsumu, eka mathalani, ye ze règles zaho zidjo mwezi wa tumu, ze tsumu ikao ndo wazipara, izo ngodjo lipva. Ama eza concerne ze swala, izo mndru kalipvi, amba ayi, ndjaka udjuwa. Mimi tsika udolipva ze swala, ne tsumu pia tsika udolipva hamwedja, sha ndjaka udjuwa ukana pvala ze swala mndru kalipvi. Idhan, izo mndru yalipvao nde tsumu, sha ye swala ikao ndo wairantsi wakati ikao ndo na ze règles, iyo mndru kalipvi. Idhan, o wanazioni ngwarambia ukana hindri, وهي من مبطلات الصيام, ayi bimaana hidhi, izo nde ze règles ikao zo udjiliya mwanamshe haina mwezi, والنفاس, nifasi, iyo nde damu ikao yo uroha mwanamshe wakati ikao ndo yazaya. O wakati ikao ndo mwanamshe yazaya, mwanamshe ikao ndo yazaya, ye damu yila irohao, ila nde yambwao damu nifas, nde damu iroho mwanamshe wakati ikao ndo yazaya. Idhan, eka mwanamshe hazaya, e période yahe nifasi yahahe ila, haruhusushiwa yatsifunge. Harimwa ye période yahe nifasi, haruhusushiwa yafungue, yatsifunge ye tsumu. Ayi bimaana mwanamshe ikao haka hafungu ye tsumu, baada yapvo hadja hazaya, o wakati wo uwo ye tsumu yahahe ngemenyehao, haukana apvo ngudjihundro harimwa ye période ya nifasi. Iyo nde mana ikao, o wanazioni ngwarambiyao ya ukana alhidhi, ye hidhi, wannifasi, na yo rambao nifasi, walwilada, no wakati ikao ndo mwanamshe yazaya, وهي من مبطلات الصيام, izo mongoni mwa ze ndrongoo ikao zo umenya ye tsumu, الخاصة بالنساء, ikao ze ndrongoo razifumbwa yapvo, izo spécial zaho wanawashe. فدم الحيض, ye damu ikao nde irohao ye mdrumshe, o wakati ikao nde, yaani ze ntsihu zahahe zahaja, أو النفاس, au ye damu ya nifasi, يبطل الصيام, iyo yo umenya ye tsumu. وإن كان نزوله قبل غروب الشمس بلحظة. لا إله إلا الله. Baishwa, eke mwanamshe hafungu ye tsumu, hata pvwabaki, yaani pvwabaki dakika 10 au dakika 20, ne le djuwa hufuha wandru wadhini, baada yapvo ze règles zahe zidja, e tsumu ngemenyehao. Bofu, be isho wabakisha dakika 10, be isho dakika 20, be isho dakika 15. Naam, owanazioni ngwaonesao ya ukana, eka ufungue tsumu, baada yapvo ubaki hata le djuwa ngalendo lahatswe, sha raha o wakati wa ufungua kodjadja, ze règles zaho zidja, ngorungo ani, o usilamu ngohwambiyao ya ukana, ye tsumu yahaho imenyeha. Idhan, mndru atsudjwamba ukana, wabaki 5 minutes, wabaki 10 minutes, wabaki 12 minutes. Eka izidja kabla raho wakati wahe adhana, yani raho wakati wa ufungua, wakati yabidi ufanye iftwari wedjadja, yapvo djokana ye tsumu yahaho imenyeha. Izo ewambo tsi ndami, izo ewambo tsi ndami, sha izo ewambo ndo wanazioni. E mwanamshe wahatru Zaharia Abdillahi hausa suala. Yeka ze règles zidja ngamdjuo ukana ye tsumu nge ngandjo do, ngandjo kauli, sha tsibaki ntsuhulamba hindru ngami mndru hindri kwezi. Mwanamshe wahatru Zaharia Abdillahi hauzisa suala, sha ndjalelewa ndro eka ze règles zidja ngamdjuo, yani ngamdjuo, ze règles zidja ngamdjuo ukana ye tsumu ngadjo kawili, ngadjo kawilipva. Sha tsibaki ntsulamba hindri yapvo ngami mndru hindri kwezi. Yani, e mwanamshe wahatru Zaharia eka tselewa le suala lahe, ngoneso ya ukana apvasa yinu ze règles zahangu zidja. Apvasa yinu, ze règles zahangu zirende, ze règles zahangu zidja. Donc, ngamdjokana ye tsumu yahangu imenyeha. Ze règles zahangu zidja, ngamdjokana ye tsumu yahangu imenyeha. Sha tsibaki ntsulamba hindru. Yani ntsulamba hindru, ntsumenye tsumu, na pvo ngamdjokana ze règles zahangu zidja. Apvo ngami mndru hindri. Yani, uruhusushiwa wakati kaone ze règles zaho zidja, utsibaki na ndzaya bure, hokana udjibakisha na ndzaya. Hubaki na ndzaya, kutsulamba hindru, nawe ngodjokana kutsina tsumu, yo ketsi ndjema. Epvanu ngotsongo djiadhibu, ngotsongo djiforce ubaki na ndzaya, nawe ngodjokana kutsina tsumu. Yani, yo tsi logique ukana lewo yinu, eze règles zahangu zidja, e tsumu yahangu imenyeha. Sha ntsulamba hindru, ntsulamba hindru, ba mdjoka hwilipva. Yani, ntsulamba hindru, bahi bahi. Eka ngawe na ndzaya, eka hufanya kusudi, kudjalamba hindru, nawe ngodjokana kutsina tsumu, ze ndzaya izo zihubaliya hata zika sibabu, zihutowa duniani, apvo djuwa ya ukana ngawe na mahaswi. Zabariha ukana kudjarenda kudjakana tsumu, ye tsumu imenyeha, sha hudjirende hudji obligé, hudjikalifisha, harimwa ndrongo ikao kudjakalifishiwa, hunikiwa ruhusa ukana lamba hindru. Tsamba hindru ule, zabariha ukana kutsina tsumu. Idhan yapvo, yo nukta muhimu yabidi wandru waidjuwe, surtout ndo wanashe wahatru, ikao ndo wadungao ye darasa yinu. Donc, wanazioni ngwarambia ukana hindri, وهي من مبطلات الصيام الخاصة بالنساء. Eke mwanamshe ze nkudi zahahe zidja, reka règles, reka nifasi, reka wilada, izo mongoni mwa ze ndrongo ikao zo umenya ye tsumu. O wanazioni ngwarambia ukana hindri, فدم الحيض, ye damu ya règles, au ye damu ya hidhi, au ye damu ya nifasi, يبطل الصيام, yo umenya ye tsumu. وإن كان نزوله قبل غروب الشمس بلحظة. Baishwa ze règles zidzubu, yani, ze règles zaho zidja, yani, kabla ya wana dakika washashi ne maharibi hudja, sha eka o wakati wa ufungua, yani, kodjadja, ze règles zaho zidja nge bidiyo umenye ye tsumu, udjokana ye tsumu iyo ngodjorenda, ngodjozilipva. ويجب عليها الإفطار, ipasa yahe mwanamshe ikao nde ze règles zahe zahadja, o mwezi wa tsumu, baishwa maharibi yaka karibu, nge ladhimishiwao yamenye ye tsumu. O wanazioni ngwambao ukana ويجب عليها الإفطار, ngiyo obligatoire, eka ze règles zaho zidja, kabla raha ye magharibi yedjadhiniwa, nge ladhimishiwao umenye ye tsumu iyo. والقضاء بعد الطهر, baada yapvo, udje ulipve tsumu iyo, baada udjo uyela ye tohara yahaho. Baada ze règles zidjo uhisa, nge bidiyo udjo uyela ngawe mtoharifu, nge bidiyo tsumu iyo udje uilipve. ولا حرج عليها في ذلك, ketsubidi ukena souci, ketsubidi ukena problème, ketsubidi ukena souci au problème, ha ukana uwo udhuri wa kisharia, ikao Mnyezi Mungu haurende, Mnyezi Mungu haunikao bo mwanamshe, utsikena souci ya ukana kadha wa kadha wa kadha, djo ukana uwo udhuri wa kisharia, kutsina maaswi, kutsina makosa, ha ukana we tsi nde wafanya kusudi umenye, sha hudjiliwa ni udhuri wa kisharia, ikao ndo wakaupasa urende umenye etsumu. Watukufu Waislamu, ngapvo masala mayili ikao ngao muhimu niyatekeleze pvanu, niyapvenuwe pvanu. Suala la mwando watukufu, ngapvo wanawashe, ikao wanawashe wao ngwayilwao tsumu ya mwaha juzi, tsumu ya mwaha juzi, na tsumu ya mwaha jana, na tsumu ya mwaha juzi, yaani tsumu ya mwaha juzi, na tsumu ya mwaha juzi, na tsumu ya mwaha jana. Idhan, wanawashe wao wadja wambilwa ukana, bo fundi, pvanu ngamwilwa tsumu ya mwaha juzi, na tsumu ya mwaha jana, tsika tsizaya, halafu tsiyele ndjashinda nalipva, na pvo ngapvo wadjo tsumu, hari ngedjo ukiri nitowe swadaka, ni remplace. Subhanallah, ngapvo wanawashe wambilwa, yaani ngapvo wanawashe ikao ngwahadalao, ya ukana ye tsumu wayilwao mwaha juzi na mwaha jana, ngwadjo udjuwa watowe mapesa, Mnyezi Mungu yawasamihi. Subhanallah. Yo khatwari. Ze tsumu yizo zo katsukubaliwa. Ha? Kena ukiri utowe mapesa. Emana hindri, emndru ikao yo utowa mdi, wo nde mndru ikao, nde mndru mduhazi. Emndru mduhazi ikao kana kaushinda yafunge tsumu. Emndru mduhazi ikao ngena maha mindji, weye nde koko, weye nde mbaye, ikao ngena maha mindji, kana kaushinda afunge tsumu, weye utolewa mdi haina usiku. Amma mwanamshe ikao ndo yakaya zaya, mwanamshe yazaya, baada yapvo pvo yazaya, yayela, ngono yakana wakati ya ukana yalipve tsumu ikao ndo yakawilwa, ha? Yatswilipva, pvwadja tsumu na tsumu yatswilipva, uwo ketsu lazimisha mndru akana atowe mdi, ha ukana emana wambilwa utsifunge, ndapvo waka harumwa ni, ndapvo waka harumwa nifasi. Ndapvo wakana ze règles zaho, ndapvo waka harumwa udhuri. O udhuri ula wapvira ngebidi urende, ngebidi ulipve ye tsumu ikao ndo waka waipara. Idhan, o wandru ikao waleviha ya ukana ngwadjo ndo towa mapesa, ili wa remplace tsumu ya mwaha juzi, ne tsumu ya mwaha juzi, ne tsumu ya mwaha jana, na wadjo ukana ketsi valable. O wakati wa udhuri wahisa ngebidi urende ulipve ye tsumu yiyo, hama nde namna ikao ndo wanazioni waonesa. Iyo miongoni mwa ze ndrongoo ikao nakahandza nizonese, mana ngapvo wanawashe wendji, bo fundi wamtsaha nitowe swadaka, zabari wandzo utowe swadaka. Ah, pvanu ngamwilwa tsumu ya mwaha juzi, halafu ye tsumu ya mwaha juzi iyo ndjailipva, tsambilwa nitowe swadaka ni remplace. Ah, ye apvasa inu ngawe hindri, apva ngawe mwade, ntsi mwade. Ngawe na udhuri, ntsina udhuri. Zabari utso ufunga, ngami mlemevu basi, ntsufunga, mana ngizo zindji, mana kadha wa kadha wa kadha. Ah, ntsina ushinda nifunge, mana ngizo zindji, nde ya mwaha juzi, ne mwaha juzi, ne ya mwaha jana, ngizo zindji, ngani préféré nitowe swadaka ni remplace. Labeka. Labeka. Ayi bimaana ngizo zindji apvo ngo préféré utowe swadaka ezibaki. Donc wandru wao ngwao wendji wandru ikao ngwao harimwa ye rythme iyo ya ukana ngwatowo swadaka ili wabadili, ili wa remplace ze tsumu ikao ndo warendao wailwa ozo. Hayizo watukufu, yapvo ndo udjuwa ukana Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, harumwa hadithi yarengwa ni Ummil Mu'minin, Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Ummul Mu'minina Aisha, ze radhi za Mnyezi Mungu nazimwendelee, ngoneso ukana o wakati wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, haka udoona ze règles, ani wanawashe, ani wakati wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, o wanawashe wakauona ze règles zahao, o wanawashe ngapvo wakauzaya, ngapvo wakana ze règles zahao, ngapvo waka harumwa nifasi. Basi Aisha ngoneso ukana wakaudo amrishiwa welipva ze tsumu izo. كان يصيبنا ذلك فنؤمر بقضاء الصوم. Aisha ngoneso ukana o wakati wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, makati rikaupara ze tsumu, ngapvo wakaupara ze tsumu hasibabu ya ukana wakana ze règles zahao, ngapvo wakaupara ze tsumu hasibabu ya ukana waka harumwa nifasi, ngapvo wakaupara ze tsumu hasibabu ya udhuri zindrwadjine. Basi Aisha ngoneso ukana كان يصيبنا ذلك. Ani ze ndrongoo izo zikaudo ridjiriya wakati wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, ha? فنؤمر بقضاء الصوم, Mtrume haka uriamrisha relipva ze tsumu. Haizo, yapvo leo yinu, nge bidiyo mwanamshe yadjuwe, ya ukana, harumwa hadithi ndrwadjine, mdzadze Aisha, radhiyallahu ta'ala anha, haonesa harumwa hadithi iyo ya ukana, yani haka udo para tsumu o mwezi wa Ramadhani, ze tsumu izo, ezindji yahazo, haka udo zilipva harimwa o mwezi wa Shaaban. Haizo, izo ndrongoo ikao ngizo muhimu, yalazimishiwa o wanashe hatru wazidjuwe, o wanashe hatru wazelewe, o wanashe hatru wazirambuwe. Ama ye mndru ikao nge mwade mfano, ye mndru ikao nge mwade, ngena diabète, yani bimaana katsushinda ukana ndzaya, ngena uwade ikao o uwade ula nguo uwade wa avi, c'est-à-dire uwade mdziro, ikao e madoktori wamwambia ukana ketsubidi ukena ndzaya, yani ketsubidi ukena ndzaya harimwa 1 heure, ketsubidi ukena ndzaya harimwa 2 heures de temps, au 4 heures de temps, nge bidiyo haina wakati ulemba hindru, urenge malalao, uwo mndru hama nduwo, mndru ikao ngena uwade, au nge harimwa janibu ya ukana e madoktori warende wamnika traitement ya ukana, rumie traitement yinu, randzi muda fulani, wasuli muda fulani, haizo uwo ye utowa mdi haina usiku. Mana yo ulisa maskini haina usiku, hau remplacer ye tsumu yahahe. Ndeye mana ikao nganimdjulizani ya ukana, ye association yahatru Comores Humanity, ye association yahatru Comores Humanity, o mwaha unu, ribuwa, yani ribuwa site ya usaidia o wananyasi ikao ndo walo wawade, wadjo handza wadolisa maskini haina mwezi, watsohundra maskini. Mana ngapvo wandru ikao ngwao hunu Farantsa, ngwao wawade, ngwao harimwa udhuri, ibidi wadolisa, wadotowa mdi haina usiku, kwatsuhundra mndru wamnika, haizo ye association yahatru, rifanya barnamaji ya ukana, haina mndru ikao ngudjo kohandza yatowe mdi wahahe, ili yalise maskini, sisi ngasina mafundi watru walio Komori, ikao riwaono, ya ukana ye midi iyo ipvehwa Komori, ili wende waido distribuer harimwa e maskini walio Komori wa ila madhalika. Ani wo mna ngubu naka umwelezani, naka unabihisha, eka mathalani mndru ngo o mahala yaliyo, o mahala uliyo, kapvatsi kutsuhundra mndru wamnika, ngodjo djuwa wadjau urende, ucontacter, ngarudjo hunika zindzia za ladhimu. Watukufu wa Islam, hata ndapvanu ndo ushukuria Mnyezi Mungu tabaraka taala, na uomba Mnyezi Mungu subhanahu wa taala yarikubalie izo ikao ndo za djandro, Mnyezi Mungu yarisamihi izo ikao ndo za djanayi, Mnyezi Mungu yarizidishe maarifa harimwa ye dini yahatru, Mnyezi Mungu yaribulie maarifa mema na wema harimwa ye dini, yariruzukie kheri nyindji, إنه على ذلك لقدير. Watukufu wa Islam, kabla raha nidjatimizi ye darasa yahangu yinu, tsikahandza nishukurie principalement o mdji wa Paris, wananyasi ikao ngwadjihundrao harimwa o mdji wa Paris, holiho nde participation waiparticiper harimwa ye fourniture scolaire yaho wana mayatima Komori. Ngamshukuriyo o wadzadze hatru walio Paris, o wandru ikao ndo warisaidia wadjihundrao harimwa o mdji wa Paris, ikao ndo warisaidia msaada mhuyu ulawana ne fourniture scolaire. Na ushukuria wadjau o wananyasi ikao ngwadjihundrao harimwa o mdji wa Lyon, ikao warisaidia, wadja na msaada mwindji, ro hadja wakaurumia ze nvuu, ro warisaidia mali, ro wasaidia ze cahier, ro wasaidia ze nguo, ro wasaidia mapesa, ro wasaidia haina mndru ikao ndo yasaidia ze ndrongoo za kheri zinu, ngarishukuriao wananyasi ikao ngwadjihundrao harimwa o mdji wa Lyon, holiho nde jitihadi ikao ndo waifanya, no msaada pvandru wa mwana ikao ndo wautowa, hausaidia ze ndrongoo za kheri ikao ndo razifanya. Wadjau ngarishukuriao o wananyasi ikao ngwadjihundrao harimwa o mdji wa Nîmes, ho ujimlifu wahao, o wananyasi ikao ngwadjihundrao harimwa o mdji wa Nîmes, ho ujimlifu wahao, holiho ndo msaada pvandru wa mwana ikao ndo wasaidia ye association yahatru Comores Humanity, ulawana ne fourniture scolaire, ikao ndo raipréparer, idje ifanyishihe harimwa o mwaha ujao, insha Allahu taala. Wadjau ngarishukuriao o wananyasi ikao ngwadjihundrao harimwa o mdji wa Marseille, ho ujimlifu wahao. Ro wahuyu, ro watiti, ro wekao ndo wasaidia mali, ro wasaidia ze cahier, ro wasaidia ze nguo, ro wasaidia ze fauteuil roulant, ro wasaidia haina mndru ikao ndo yasaidia ze ndrongoo za kheri zinu, ngarimshukuriao, na uomba Mnyezi Mungu subhanahu wa taala yamdjaze kheri, biidhnihi tabaraka wa taala. Watukufu Islam, ribuwa ye milango yahatru. Ribuwa e milango yahatru. Ngaritarajiao haina mndru ikao ngwandzo yadje yake pvamwedja nasi, ribuwa ye milango yahatru. O wandru walio Toulouse, ridjo hutadjia harimwa o mdji wa Toulouse, eka ngapvo mndru pvanu ikao ngudungo e darasa yinu, ngudjihundro harimwa o mdji wa Toulouse, ridjo utaraji riparise représentant, riparise référent, harimwa omdji wa Toulouse. Wadjau harimwa omdji wa Bordeaux, eka ngapvo mndru pvanu uliyo harimwa omdji wa Bordeaux, yadjo handza yakaye référent harimwa ye association Comores Humanity, ili ridje rike pvwadzima, risaidie owana mayatima, risaidie o umma wa kiislamu, ridjo taraji wadjau. Wadjau ridjo taraji riparise représentant harimwa omdji wa Bressuire. Omdji wa Bressuire ridjo hutadjia riparise référent harimwa omdji uwo. Wadjau harimwa omdji wa Caen ridjo hutadjia. Wadjau harimwa omdji wa Clermont-Ferrand, Saint-Étienne, omdji wa Nice wadjau, ye midji iyo haina mndru ikao nge harimwa mdji ridjo taraji, ye midji iyo na midji mindrwadjina, owalio Bretagne wadjo handza wadje rike pvwadzima nasi, haizo, e marengo ya kheri yanu, haina mndru ikao ndo yaona tengwe la khairi, tengwe la dini, yadjo handza yadje yarangarie, ngaribua e milango yahatru, ili ritsanganye pvamwedja nasi, rifanye ze ndrongoo za kheri. Owananyasi walo Maore wadjau, wadjo handza wakaye, yaani wakaye pvamwedja nasi, ribua ye milango, owananyasi ikao ngwadjihundrao harimwa entsi ya La Réunion, wadjo handza ridje rike pvwadzima, ngasi pvamwedja nanyi, insha Allahu Taala, owananyasi ikao ndo walio Comores, wadjo handza wadje wadji orienter harimwa association Comores Humanity, rimbuliani ye milango, insha Allahu Taala. Haizo, izo nde ze information ikao ndo rakanazo, na womba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yarikubalie ze amali ndjema zahatru, na womba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala yaribulie milango ya khairi, na womba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yarilipve ndjema, na womba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yaridjaalie rike miongoni mwa wandru ikao ndo wadjo udungana ha wema na ukweli hunu duniani, wadje wende wandjie harumwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ye mwanamshe hatru Hadiyati Ali, nandzishiye privé. Mwanamshe hatru Hadiyati Ali ikao nge Toulouse, hadjo handza yadje yake pvamwedja nasi, ngodjo djuwa unandzishiye privé, insha Allahu Taala, ngamwandziho ye numéro pvanu, ili haina mdzima ndanyi yaiparise. Mwanamshe hatru Hadiyati ikao ngudjihundro Toulouse, e numéro yahangu tsiandziha yapvo, ngodjo djuwa uni contacter privé, insha Allahu Taala. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عن سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم يا محول الأحوال، حول حالنا إلى أحسن حال. اللهم يا محول الأحوال، حول حالنا إلى أحسن حال. اللهم يا محول الأحوال، حول حالنا إلى أحسن حال. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عن سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، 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 ولا طفلا إلا ربيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها وسلمتها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عن سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Nganimbushiriyoni usiku wema wa khairi, ngaridjo honana harimwa ze darasa zidjao eka Mngu yapvendze. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbitse masihu mema ya khairi, mbitse na uhayati wema wa khairi, mbitse na masihu mema ya khairi. Ngaridjo parisana maudu, insha Allahu Ta'ala, harimwa ye darasa yahatru eka Mngu yapvendze. Ze darasa ngazidjo dokaya 17 heures, o mwezi wa Ramadhani, ze darasa ngazidjo dokaya 17 heures, insha Allahu Ta'ala. Naomba Mwenyezi Mungu yarinike zidjo kana khairi. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وجزاكم الله خيرا.